Mou kātaki muʻa ʻo meʻa hake ki ʻolunga, ke tau talitali ʻetau ongo tamaiki he ʻaho. ʻIkai, mana ko e tafaʻaki ko. Ua maha foʻi hiva ke lele mai. Ko ia. ʻIo. ʻOfa, faʻu, fai kia Mōsese. Ko e takimuʻa ki he kakai ʻa ia naʻa nau nofo ʻo Mālie. Fakafetaʻi. Mālō, mou kātaki ā meʻa ʻi lalo. Ke sea, ko e mui he. ʻI mui he meʻa ni. ʻOku fakaafeʻi atu e Faifekau Sekelitali ko ia ʻo e Vahefonua ʻAositelēlia, Scott Latu, ko ia ke ne kātaki muʻa meʻa mai ʻo tāpuakiʻi ʻa e ʻofa ni. Mālō. Kole ki he punake fakamolemole, ua mai pē foʻi veesi ʻe taha ʻi he 506. Ko nou e kakoa mo nou e tau maua e kio o fao ko tare e tau no to ka ue tau mea kotoa o ko ai a tau mama e fa ka ti e o to ua loa to o te ka ne te ne ka ve o no o a e. Ke tau lotu. ʻE Tamai Māfimafi mo ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau fakaʻapaʻapa kakato pea mo e loto tukulolo mo e loto māʻulalo. ʻEmau fakamoʻoni ʻoku ʻikai ko ha potu kehe eni, ʻafio heni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa Hoʻo ʻAfio. Mau ikuna Saione pea mo hono ngaahi tala fakakoloa. ʻIo. ʻE ʻOtua Māfimafi. Pea ʻoku mau fiefia, moʻoni pē tala ʻoku fai ʻe he punake, ko e lea ia ʻoku vovo, ko e lea ia ʻoku ifo, he ko ia e fuʻu moʻui. ʻIo. Pea ʻoku mau toe lava mai koeʻuhi ko e holo, pea mo e fakafitafitaʻa ʻo e kosipeli ʻa Hoʻo ʻAfio. Pea ʻoku mau fakafetaʻi he meʻa kotoa pē, ʻa ia kuo ke finangalo ke mau ʻinasi ai ʻi lalo ni. Moʻoni. Mau kole ki Hoʻo ʻAfio ke ke fai tāpuekina ai pē tangataʻeiki faifekau sekelitali lahi ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau sea, ʻe ʻOtua Māfimafi. Ongo meʻa mali kia Mōsese, pea pehē kia Maʻu Sulieti Kaipelea. Mau fakafetaʻi ki Hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e fakafitafitaʻa fakafou mai pea meia Mafi Toki ʻOnemato. ʻAumaʻā Mōsese, pehē kia Taina pea mo e kāinga. ʻOku mau tui ʻe ʻOtua Māfimafi ʻo hangē ko homau fakakoloa. Ko ʻemau moʻui, mo e ngāue, mo e moʻui ʻoku mau fai, ko ʻemau fai kotoa pē ki homau ʻEiki Huhuʻi ko Kalaisi. Pea ko ia ia ʻa ʻemau fakalāngilangiʻi ʻa hoʻo ʻAfio. Tāpuekina mai ʻa e ʻofa kuo tuku. ʻIlo ai ʻa hoʻo tangataʻeiki faifekau sekelitali lahi, kae ʻumaʻā ʻe ʻOtua ʻa e ongo fahu pea pehē ki he ongo meʻa mali. Pea mau lave ʻinasi ʻi he koloa kuo ke fakateunga ʻe ʻOtua Māfimafi ʻi he efiafi ko eni. Fakafou mei ha ivi mo ha mālohi, lava fakakakato homau ngaahi fatongia ʻoku hanga mei muʻa na, koeʻuhi ke lāngilangiʻia ai pē ʻa hoʻo ʻAfio. Tāpuaki kimautolu mo e feohi ni. ʻI he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Mālō ki he tangataʻeiki faifekau sekelitali lahi ʻo e vahefonua ʻAositelēlia, fakakakato e lotu, tāpuaki ʻa e ʻofa ko eni. Kole pē ke u toe hūfanga atu pē he tala fakatapu. Hangē ko e meʻa ko ia ʻoku fanguna kitautolu. Malumalu atu pē he taha ko ē. Taha ka ko e fitu pē ʻaho tapu ʻo hotau ʻOtua. Kae tuku muʻa ke fokotuʻutuʻu atu e anga ʻetau fononga te tau fononga ai he ʻaho ni. Hangē ko e lau te tau kiʻi feinga pē ke tau kiʻi mita nounou pē he hala fononga. Fakatatau pē koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni. Pē Sione ia. Sione. Ko e hili ko eni, ʻe fai leva e lea ko ia, e tafaʻaki ko ia ʻa Mōsese. Hili pē e lea ko ia e tafaʻaki ʻa Mōsese, ʻe fakakakato leva he tau ʻoku ʻi ai e kiʻi fānau heni. Te nau ʻoatu e kiʻi, hangē pē ha kiʻi ʻaitemi, kiʻi meʻa fakalotu pē. ʻOku ʻikai ke kiʻi mamata ki ai e faifekau sea, faifekau sea kae ʻumaʻā e sekelitali lahi ʻo e siasi. Pea mo e ongo meʻa mali, pea mo kinautolu kau taulaʻeiki. Ka hili pē meʻa ko ia e fānau, hoko mai leva e lea ko ia ʻa e ʻulumotuʻa ko ia ʻa e finemali ʻo e ʻaho. Taʻahine ko Sulieti Kaipelea. ʻA hili leva ia, ʻe kiʻi fakaʻatā atu pē ki loto fale na. He ʻoku ou hanga pē ʻo lave, ʻoku ʻi ai pē siʻi ngaahi fofonga ʻofa, ʻoku nau ʻamanaki te nau fai ha kiʻi talamonū mo ha kiʻi lea fakalotolahi ki he ongo meʻa mali ʻo e ʻaho ni. Mahalo pē, pe ko ha foʻi lea pē, ka tau aʻu pē ki ha foʻi lea ʻe fā. Pea tau sio leva ki hono hoko atu, pea tau hokohoko atu kae kehe. Ka ko e anga ia e tuʻunga ko ia ʻetau kiʻi polokalama ko eni ʻi he ʻaho ni. Kole pē ke u hūfanga muʻa he talamalu e lotu mo e fonua. ʻI he ʻafio ʻa e ʻOtua Tāpuhā ē ʻoku ne ʻafio, ka mei he taukakapa ʻo e kilukilua ʻo e langi taʻeʻiloa. Fakatapu atu ki he fānau kae ʻumaʻā e fanga mokopuna ʻo Nuku. Fakatapu atu ki he fānau kae ʻumaʻā e fanga mokopuna. ʻE Tuʻi Haʻateio. Kae pehē kia Maʻatu. Fakatapu ki he fānau mo e fanga mokopuna. Taʻahine ko Sālote, pea mei he foʻi hea. Fakatapu atu Teauʻimounga, Fale Matāpule. Fakatapu atu ki he Faifekau Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. Kae pehē ki he tangataʻeiki Faifekau Sea ʻo e Vahefonua ʻAositelēlia, mo haʻa faifekau, mo haʻa lotu. Fakatapu atu ki he kau sialea, kau fineʻeiki, kae ʻumaʻā e mātuʻa kuo tau ʻi he pangai ko eni. Fakatapu atu ki he fahu, ongo fahu, pehē ki he ongo ʻulumotuʻa, pehē ki he toenga ʻo e ongo fāmili. Kole fakamolemole atu kapau ʻi ai ha taha kuo hala ʻi he fakatapu ni pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he lotu. Talangata ʻiate au, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u tongituʻu atu ai e fatongia ko eni. Fakafofongaʻi ʻa e lea ʻa e tafaʻaki tamai ʻa Mōsese, tuʻunga ʻo Kaipelea, tangataʻeiki faifekau, Siosifa Kaipelea, kae ʻumaʻā Mōsese, pea mo e toenga e fāmili. Teauʻimounga. ʻA tau pē ʻaneafi, ka naʻa ku laveʻi ʻa e hala fononga naʻa tau fou mai ai. ʻOku ou laveʻi pē, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he kāinga ko ia ʻo Fakapulia, ko kinautolu ia ʻa e ʻulumotuʻa he hala fononga ʻo e fāmili ko eni. Pehē ki he kāinga ko ia pea mei he ʻUtulongo ʻa, ʻoku hanga pē ʻo laveʻi ʻa e ngaahi tuʻunga fale naʻe fai pē mei ai ʻa hano namoa ʻo e hala fononga ʻo e tafaʻaki ko eni ʻo e fāmili ʻa Mōsese. Kae tuku muʻa ke u kiʻi talanoa atu ki he hala fononga ko eni naʻe ʻuhinga ai ʻa e ʻi māmani ʻa e fononga ʻa e fāmili. ʻE pehē ʻe he tokolahi, ʻa e ʻuhinga pē ʻoku hao ʻa ʻOnemato ʻo lea he meʻa ʻa e kāinga ʻUtulongo ʻa pea mo Lufe. Kae tuku ai leva ke u kiʻi fakahā atu ʻa e ʻuhinga. Naʻe ʻi ai e siana ko Mōsese. Mōsese ko ia naʻe ui ko Mōsese Hafoka Kaufana, pea mei Fungafonua. Ko ʻene tamai ko ʻŌpataia. Pea ko e tamai ʻa ʻŌpataia, ʻa e tangata ʻoku ʻiloa mei he funga fonua ko Kaufana. Ko Mōsese ko ia naʻe mali ia pea mo e ʻofefine lahi ko ia ʻo Tuʻi Tufu ʻo ʻEuheiki, fefine ko Tae. Pea fanauʻi ai ʻena fānau, ko e lahi, ko e fefine ko Fanepulu Papālangi. Pea meia Fanepulu Papālangi naʻe ʻi ai ʻene ongo tamaiki, ko hono ongo ʻuhiki ʻe toko ua. Ko e lahi ai, ko e fefine ko Savea. Pea ko e hoko ai, ko e fineʻeiki ko Maʻimoa. Ko Savea eni, ʻoku ʻaʻana Saimone Kaipelea. Naʻe mali mo Leʻota ko ē ʻo Folaha. Pea ko Saimone eni, ko hono foha Kaipelea. Pea ko Kaipelea eni, ko hono foha eni tau ʻi heni ai he ʻaho ni. Pea ko e ʻuhinga ia e fakahohaʻa ʻa Teauʻimoʻunga, ke u hanga pē ʻo laveʻi atu e hala fononga naʻe tupu ʻa e fefine ko eni ia mei he funga fonua. Ka koeʻuhi ko e ʻofefine ʻo Tuʻi Tufu ʻene faʻē, naʻe haʻu ai he ʻUtulongoaʻa. He naʻe ʻi ai hono fanga tokoua ʻa ʻenau kui. Pea ʻoku lahi pē ʻa e tokolahi ʻoku nau tupu ai he ʻUtulongoaʻa. Pea ko e ʻuhinga ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tuʻu ʻo fakahohaʻa ko e tafaʻaki faʻē ko ia ʻa Saimone Kaipelea, ʻoku ʻuhinga ia ʻeku lea he ʻaho ni ʻo fakafofongaʻi e fāmili. ʻOatu e fakamālō lahi ki he tangataʻeiki faifekau, Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Tokaitekolo ʻia Kalaisi. Koeʻuhi ko e tōtōkaki naʻa ke fai ʻi he ʻaho ʻaneafi pea mo e ʻaho ni. Koeʻuhi ko e ongo meʻa ko eni, ka ko e kiʻi motuʻa ko eni ko e mokopuna kuo ne fili ki he loto fale ʻo Teauʻimoʻunga. Pea u fakamālō lahi atu ʻi he ngaahi tuku koloa folofola kuo fai ʻaki hano hinoiʻi ʻa e tamaioʻeiki. ʻA e ʻumaʻā kimautolu e fāmili ke mau ʻinasi he koloa tāpuaki kuo ke tuku he ʻaho ko eni. Fakamālō lahi atu ki he faifekau sea, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau, ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē kuo mou fakanimanima ʻo fua ʻaki e fatongia ngāue hala fononga ʻo e fakamaʻu e fāmili foʻou ko eni he fonongaʻanga ʻoku fai ʻi he taimi ni. Ko Tanga Taina. Taina, ʻoku fanongo ki he lotu mai e motuʻa hoku foha mei Tonga, tapu mo ia, ʻoku faifekau foki tangataʻeiki. ʻOku fanongo ko ē ʻene lotu he ʻaho, ʻoku ou tangi, ʻoku ou māfana. ʻOku ma toki ō atu he hala mo Mōsese, toki fanafana mai ʻa Mōsese kia au ke pehē ko e hā ʻa e ʻuhinga naʻe siʻi tangi ai e tangataʻeiki faifekau. Ko tangi. Toki maʻu ʻe au e fakaikiiki, ka ko ʻene siʻi mate ʻofa mai ʻana kia Taina. Kae kehe, ko e anga ia e fononga tuʻutuʻuni, ʻa e fakangatangata e hala fononga. Kapau naʻe ʻi heni, ko e tāpuaki ia ki he fāmili. Teauʻimoʻunga, Ko e lea ʻoku taka he funga fonua, ʻoku pehē ʻa hono fakalea, ko laka taha. Kapau te te ʻalu ki he funga fonua, pea te taka ki Laua, pea te hifo ki he teleʻa hiva, pea te te sio ai he hala faingataʻa ko ia, ʻoku ui ko laka taha. Pea ʻoku ʻi ai hono tuʻutuʻuni ʻona. He koeʻuhi kapau te te fehālaaki kita pea mei hono tuʻutuʻuni, ʻe ʻi ai e fakatamaki ʻo iku pē ki he mate ʻe ʻi ai. Ka kuo pau ke te muimui ki he tuʻutuʻuni ko ia e foʻi hala ko ia, ʻa ia ʻoku tokoto ʻi he teleʻa hiva ʻi he funga fonua. Ko hono tuʻutuʻuni kuo pau pē ke ʻalu e taha ʻi muʻa, pea kuo pau ke muimui atu ʻa e tokotaha pea mei hono tuʻa. Pea heʻikai ʻaupito ke feinga e tama ko ē ʻe muimui he tuʻa ʻo e tama ko ē ʻoku muʻomuʻa ke na lue fakataha. He ko e taimi pē te na lue fakataha ai, ʻe hoko e fakatuʻutāmaki ia. Ha faʻahinga meʻa moʻui pē ʻe ʻalu ai, pea ko hono tuʻutuʻuni ia. Sio ki he ʻaho ni, pea mo e fili kuo fai ʻe Mōsese he ʻaho ni. Ko e anga ʻe Mōsese ʻa e hala fononga te mo fou ai ki he moʻui taʻengata. He ʻi ai pē taimi kuo pau pē ke mo fononga fakataha, pea kuo pau pē ke muʻomuʻa ʻa e muʻomuʻa, kuo pau pē ke muimui atu ʻa e muimui atu. Pea ko e taimi ko ē ʻe fou ai ʻa e ʻalu ʻo ʻalu pehē, pea ʻikai ai ha fakatamaki ʻe hoko. ʻOku ou tui ko e ʻomi ki he meʻa fakalaumālie. Ko e taimi ko ē muʻomuʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua ʻo kole fakamolemole ki he kau tangataʻeiki faifekau, pea mo haʻa lotu. Ko e taimi ʻe muʻomuʻa ai, heʻikai ai ha taimi ia ʻe ʻi ai ha faingataʻa ʻe hoko ki he fāmili. Pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki ia. He meʻa kotoa pē, Mōsese, kuo pau ke mo laka taha pē, pea mo ho hoa ʻi he tafaʻaki kotoa pē. Te mo laka taha ki he lotu. Te mo laka taha ki he meʻa ʻa e siasi, ʻa e meʻa ʻa e fāmili, ʻa e meʻa ʻa e fonua. Pea ko e tāpuaki ia he hala fononga ha fāmili. Kapau ʻe pehē heʻikai siva homo ʻamanaki, te mo tuʻa ki fālelei. He ʻoku kau e ʻEiki he fononga homo kiʻi fāmili. ʻOku mau talamonū atu kiate koe, Mōsese, kae ʻumaʻā ho hoa ʻofaʻanga. Fakatauange pē kia Sihova ke ne fai tāpuekina kimoua, pea mo laka fakataha ʻi he meʻa kotoa pē, ʻa e ngaahi lelei kotoa pē ʻe fononga ai homo kiʻi fāmili. Tauange ke fai tāpuekina kimoua. ʻOatu e fakamālō lahi fāmili ʻo Taina, nautolu ko ia, pea mei he kāinga ko ia, pea mei he foʻi hea, mo e ngaahi fekauʻaki, pea mei he maka ko Feleʻunga. Fakamālō atu kiate kimoutolu. Mālō e fei matavela. Mālō e ʻofa tama. Fakamolemoleʻi maua mo Mōsese, kapau ʻoku ʻi ai ha ma tōnounou ʻi he fakafeangai, ʻoku ma fakamolemole atu kiate kimoutolu. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu he siʻi fua fatongia ʻoku mou fai. Fakamolemole pē ki he haʻofanga, kāinga ko ia, ʻi Moʻunga kae ʻumaʻā Talenoa. Fakamolemole atu kapau te mou hālofia. Ko e ngataʻanga ē homau ivi. ʻIkai toe tuku ha lelei, ko e ʻosiʻosinga. Mau ʻofa atu kiate kimoutolu, leveleva e malanga. ʻAi, ko e taimi ko eni, kātaki pē ko ʻetau kiʻi fānau, te nau kiʻi fakaʻaliʻali atu, kiʻi meʻa nounou pē ia. Ka hili pē ia ʻoku ou kole ki he ʻulumotuʻa ko ia ʻo e taʻahine mali ʻo e ʻaho ni, ke ne fai e lea fakakakato ʻa e lea ʻulumotuʻa. Ka hili ia, kae kiʻi fakaʻatā atu. Fakaʻatā atu ki loto, fakaʻatā ʻoku māfana, fai ha kiʻi lea. Mālō. Hello guys, my name is Crystal and this is my sisters. We're Crystal and the sisters. My father is Amanaki Tohohe. We're just gonna fai a hiva that we used to sing to Malakai. He's called Sese's grandpa, but he was the grandpa to us. My grandpa was never around when we, so he passed away before we were born. But Malakai was always a grandpa to us, and he was like a father to my father. So we'd like to share a song that we used to sing to him. Mou meʻa mai. Lord, I saw your face last night when I looked to the sky. You were smiling, you told me it would be okay. You would guide me in my dark times. Every time I hear your voice, and every time I feel your touch, makes me know that I can face tomorrow one more time. When all my friends go away, I'll be back to stay. You're still near me, even when the wind blows by. I feel warm inside. You're so lovely. Every time I hear your voice, and every time I feel your touch, lets me know that I can face tomorrow one more time. And every time I hear your voice, and every time I feel your touch, lets me know that I can face tomorrow one more time. I know that I can face tomorrow, 'cause you'll be there through my pain and sorrow. I know that I can face tomorrow one more time. I know that I can face tomorrow. Oh, we can face tomorrow. You can face tomorrow one more time. Fakamolemole pē ko e kiʻi kau hiva ko eni, ko e fanga kiʻi tamaiki, ko e kiʻi mānga tolu heni ʻe kāinga. Ka ko e kiʻi tamaiki ni ko e taimi ko ē naʻe fāʻeleʻi ai kinautolu, naʻe fakahoko mai ʻe ʻAmanaki, ko ʻAmanaki ko e faifekau, fakamolemole ko hono kiʻi kaungāmeʻa ʻa e tangataʻeiki. Pea ʻikai ke ʻalu ʻa ʻAmanaki ʻo fakahoko ki he faifekau ke haʻu ʻo lotuʻi kinautolu hono fāʻeleʻi hifo, fakamolemole. Kae fakahoko mai ia ki he tangataʻeiki ke haʻu ʻo ʻo tāpuakiʻi mo lotuʻi kinautolu. Ka ʻi ai hano anga e fānau naʻa lalahi ko e foʻi tāpuaki naʻe fai. Ka neongo ʻoku mamaha tangataʻeiki, ka ʻoku ʻikai tuku ʻemau fetuʻutaki mo ʻemau fekauʻaki. Koeʻuhi ko e ngāue maʻongoʻonga naʻe fai, ke laveʻi mo hono fāʻeleʻi kinautolu. Pea kuo nau fuʻu lalahi, pea kuo nau ʻi heni, pea ʻoku ou fiefia pē ke nau kau mai he polokalama ko eni, he ko e taimi eni e lockdown. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke nau toe ʻata ki he foʻi hiva. Fakamālō atu kiate kimoutolu. ʻOfa atu. Mālō. ʻE ʻOtua tataki au, fakaulo e mamahi hoku loto, pea tauhi au ko e fetuʻu ngingila, ko koe ʻa e mālohi mo e māfimafi. Lay down, my dear brother, lay down and take your rest. I'm gonna lay your head upon your Savior's chest. And I love you, but Jesus loves you best. I bid you good night, good night, good night. Lay down, my dear brother, lay down and take a rest. I'm gonna lay your head upon your Savior's chest. And I love you, but Jesus loves you best. I bid you good night, good night, good night, good night. ʻE ʻOtua tataki au, fakaulo ʻa e mamahi hoku loto, pea ngaohi au ko e fetuʻu ngingila, ko koe ʻa e mālohi mo e māfimafi. Ko koe ʻa e mālohi mo e māfimafi. Filipai vahe 4, veesi 4. Mou fiefia ʻi he ʻEiki maʻu ai pē, ʻio, kae toe ʻai atu, mou fiefia. ʻĒmeni. Mālō. Mālō. Mālō atu e fānau, mālō ʻaupito e fai hiva pē he veesi lauloto. Ka ko e lea hoko, ʻa ia, motuʻa, ʻa Moʻunga, Moʻunga ia te fāmili. Mālō ʻaupito. Mātausi e Tonga loto tatau na o nai ʻa Lotuma. Ua ke motuʻa atu e o ko ka te au ko ka. Mātiomi. Tulutulu mafua ʻo e fale lalava ʻa e ko ke tū popoki. ʻA tā mo ko e fai mālie ko eni. Mafu toki ʻo le mato ke u fakamalumalu atu. ʻE tā fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono kāpui. Talu e kamata ʻo e kātoanga ko eni. Pea muʻa e fai mālie ko eni ke u ʻauhia mai. Fakataha pea mo Tuiono e taʻau ʻo e maʻalali ʻo e kātoanga ko ʻetau ʻi ai he ʻaho ko eni. Kei fuefuelua e langa fale naʻa ta fakahoko. Pea ʻoku kei angiangi iiki e mataki tokelau ʻo fāfānaki he ʻutu longoaʻa. Pea ko e fononga pē ia ʻa e kaivai. ʻE te tuʻu ke tongi e fatongia ko eni ʻoku maua kae ʻumaʻā Tuiono he efiafi fakakoloa ko eni. Tokua ʻi he folau tongiaki, kei malu fonua, ʻoku teʻeki ke mākona e lā folau. Pea ko e kia Tonga holo, ʻoku taukei he faifolau, ʻoku ne hua mai ha tauʻaʻalo. Pea ko kinautolu ʻoku fesi fohe, ʻoku tākanga ʻenau fohe ʻo laku ki tahi. Pea ko kinautolu ʻoku tangutu noa pē, ʻoku angi pē mei taumuʻa. Kau pē mo e nima holo ʻalofaki ʻo e vaka, he ʻoku kei foefoelua. Pea ko kinautolu ʻi loto vaka, ʻoku angi pē mei taumuʻa, hua mai ha tauʻaʻalo. Kuo tuku atu e vaka ngaahi tamaiki. Ka neongo ʻene kei foefoelua. Tuʻu fakataha pea mo Tuiono, Mafutoki ʻo Lemata. Ke ʻalofi pea mo pouʻi e vaka ko eni. Ke mākona e matangi pea folau ʻi vaha. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, ko e anga ʻeku lele mei tahi. Ke u talanoa pē pea mei tahi. Hangē pē ko ia ʻoku ke meaʻi, tofa ʻe he kau taulaʻeiki ʻa e hala fononga fakafolofola ke muia ʻe he ongo tamaiki. Ka ko ʻeku talanoa ki homa ʻofefine. Naʻe lote ʻema kakala teau ʻaki e laihoni mei he longa ʻa e fefine mei he kolo kakala. Pea ʻoloʻolo he ko e toe kai eni kuo tuʻu matafala he paenga ʻo e efiafi ko eni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, Mafutoki ʻo Lemata. Kātoanga naʻe tala hupaki pea mei onoʻaho. ʻA mau manaki ke ta māvae he efiafi ko eni kae tuku atu e folau ʻa e ongo tamaiki. Tuku pē muʻa ke u fai ha talanoa pea meia Pilitānia Tonga Motuʻa. Taha hono ngaahi vāhenga lalahi naʻe tupu hake ai ha kiʻi kolo ʻo fakaʻamu ʻa e fonua, ʻa e kiʻi vahefonua ko eni ke teuteuʻi ʻa e kau tuʻukimuʻa he fānau ako, koeʻuhi pē ko e malaʻe ʻo e ngāue fakapisinisi ʻa e kiʻi vahefonua. Ka naʻa nau filifili ʻa e kau tuʻukimuʻa ke ʻomai ke fai honau teuʻi. Pea nau fakaafeʻi ai ʻa e pule ʻo e ʻunivēsiti ʻo e kiʻi vahe ko eni, fakataha pea mo e tangata pisinisi tuʻukimuʻa taha ʻo e kiʻi vahefonua ko eni, ke ne meʻa mai ʻo fai ha lea ki he fānau ko eni. Pea ʻi he lava mai ʻa e tokotaha ko eni, naʻa ne toʻotoʻo mai haʻane kiʻi tangai, hūfanga he tala fakatapu, ko siʻono ʻaofaki. Pea ne hilifaki ʻene kiʻi tangai ki he funga tēpile. Pea ne tuku ki ai pea mo ha sia. Pea ʻi heʻene tokanga naʻa ne hanga ʻo toʻo hake pea mei he kiʻi tangai ko eni ʻa e fanga kiʻi foʻi maka ʻoku fuofuo lahi. Pea ne hanga ʻo fakatoka e fanga foʻi maka ko eni ki he loto sia. Pea ne fehuʻi ange ki he fānau ko eni. Hili ʻene aʻu hake ki he ngutungutu ʻo e sia, pea ne fehuʻi: Hiki nima hake ange koe, kuo ke tui kuo fonu ʻa e sia ko eni. Hiki kotoa e nima ʻo e fānau. Toe tō hake ʻe he tangata pisinisi ko eni, pea mei heʻene kiʻi kato e fanga kiʻi maka ʻoku toe kiʻi fuofuo iiki ange. Naʻe ʻi heʻene tokanga naʻa ne faʻo ʻaki ʻa e loto siaʻa ʻo aʻu ki hono ngutungutu. Pea ne toe fehuʻi ki he fānau, hiki nima hake ange ko ē kuo fonu ʻa e siaʻa ko eni. Pea toe hiki e fānau. Pea toe toʻo hake ʻe he tangata ko eni ʻa e ʻoneʻone ʻo ne hanga ʻo fakafonufonu ʻaki ʻa e siaʻa ko eni. Pea ne toe ʻeke ki he fānau, hiki nima hake ange ko ē ʻoku ke tui kuo fonu ʻa e siaʻa ko eni. ʻIkai toe hiki ha nima ia ʻa ha taha. Pea ʻi heʻene tokanga naʻa ne toʻo hake leva ha hina vai. Pea ne lini ki loto ki he loto siaʻa ko eni. Pea ʻi heʻene fonu ngutungutu, naʻa ne ʻeke ange ki he fānau ako ko eni, hiki nima hake ange koe ʻoku ke ʻilo ko e hā ha meʻa kuo ke ako pea mei he kiʻi fakatātā ko eni. Hiki hake nima e tokotaha. Pea ne talaange, neongo pe ko e hā ha meʻa, kapau te ke tokanga pē hono faʻo te nau hao kotoa pē. Pea talaange ʻe he tokotaha pisinisi ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke kamata he ʻaho ni hoʻomou laka ia ʻa e teuteu ʻoku fai kiate kimoutolu. Kapau he ʻikai ke ʻuluaki fakatoka ngaahi meʻa lalahi, ʻe fonu veve ʻa e teuteu ʻoku fai kiate kimoutolu. Mafutoki ʻOnemato, fakamolemoleʻi au pea mo Tuiona. Ko e talamonū he ʻaho ko eni, maʻu Sulieti Kaipelea, kae ʻumaʻā Mōsese Kaipelea. Kapau he ʻikai ʻuluaki fakatoka ʻa Sīsū Kalaisi ke ʻuluaki ia he moʻui, hangē ko e tala kuo fai ʻe he kau taulaʻeiki, ʻe fonu veve fononga. ʻOku ma tuʻu fakataha atu pea mo Tuiona. Kātoa, kātoa ʻo e koloa kuo tuku he loto fale ko eni. Fakataha pea mo e kau sevāniti ʻa e ʻEiki, kuo fai hono talahumaki kiate kimoua ʻa e meʻa mahuʻinga taha ʻo e fononga. Ko e pole ia he kamata hoʻomou fononga. Fakatoka ʻa Sīsū Kalaisi ke ʻuluaki ia he moʻui. Ko e hala fononga ia ʻe lava ai ke ʻuli afā ʻa e kia tonga holo, pea lele ʻi matangi hopo folau he step foʻou kuo mou laka ai ʻo kamata atu he ʻaho ko eni. Ko e fuefue lua ʻo e fononga ʻoku tau fai, ko e kia tonga holo ko Kalaisi ʻa kitautolu. Leveleva e malanga ko Tinaua. Mālō. Mālō atu kia Moʻunga. Fakakakato ia ko ia fāmili. Ko e taimi ko eni, ʻoatu ai kiʻi faingamālie ko eni ki loto fale. Ko ha taha ʻoku siʻi tokanga ke fai haʻane talamonū, ko haʻane kiʻi lea ki he ongo meʻa mali he ʻaho ni. Pea ʻoatu ia ʻi hoʻo māfana, ke ke meʻa mai ʻo fakakoloa ʻa e ongo meʻa mali he ʻaho ko eni. Mālō. Pina. Pina. ʻIa, mou maumau lelei pē, kei toe lahi pē ʻa e teu ʻa e taʻahine ko e kāinga pē ʻe Si, ʻia. ʻO patipati malu ke ʻave, mo. Ko e ʻai pē ke maʻu ha tau oli, ke momoko. Haʻu pē ʻoku tuʻunga ʻane, ʻo taki au ʻave au ia ke ʻave au ke tutuke. Koeʻuhi fanafana mai ia. Pea māmā, pea vave pē hoku tokolahi kau ia. Naʻa ke maʻuʻi ʻe koe ia ʻa e fefine kātoa. Fakatapu he ʻOtua Māfimafi, ʻene fakamoʻui kitautolu ʻo tau aʻusia ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. Pea ʻi heʻene pehē, fakatapu atu ki he Faifekau Sekelitali Lahi, hono fakamoʻui koe ʻo ke toe laumālie lelei ki he ʻaho ni. Pehē ki he ʻOtu Hiva, maʻa Papālangi mo Valeti, kae ʻumaʻā foki ʻa Tilesa, hono fakamoʻui mo hono ʻatu taimi ʻe he ʻOtua kiate kimoutolu, kiate kimoua, ke mou fai ʻa e tataki ʻo e siasi fakaʻuli, ʻo e siasi Tokaikolo ʻia Kalaisi. Kae ʻomi ha faingamālie moʻui, te pē ke u lea, kuo kamata ʻa e kata ia ʻa Tokaikolo. He kuo nau ʻosi pāhia hu nautolu ia au. He lea mo e lea pea. Talamai he tokotaha, tuku ā ʻo ʻalu ki he siasi ʻo ʻOtu Hiva. Talamai he finemātuʻa, ʻoku nau fie tuku nautolu ka ko e faʻa lea. Ka kuo kole mai ʻOtu Hiva ke u haʻu pea u fai e lea. Pau pea kai tutu ʻalu ki he kai. He ko e ʻalu pē ki he kai ke u lea. Pea totongi ʻaki ʻeku kai ke u tuʻu ʻo lea. Kae tuku ʻeku kai maumau taimi pē pea u faʻa pea u ʻalu. Kae kehe. Pea fuofua fai pē hoku kiʻi tuongaʻane ko eni, ʻa e fakaoli ke mou kata ʻiate au. Kau fai haʻaku kiʻi piokalafi ki he anga ʻeku tuʻu ʻo lea he ʻaho ni. Naʻa tang ke u lea ʻaneafi, tamai, toki lea pongipongi, toki ke fakaʻui koloa ai mo lahi ngaahi fatongia, pata ʻio, toki lea pongipongi. Ko e tangataʻeiki lahi ʻoku mau tupu ai, ko Teita Kofe, ʻoku ʻi ai hono mokopuna heni ko Tuifua. Pea hoko ki ai ʻeku kui, ko e fineʻeiki ko Lavinia. Pea hoko ki ai motuʻa ko Puni, ko Puni, ʻoku tau hingoa ki ai tangataʻeiki ʻa Leiola mo Melaia, ki he kau tangata. Pea siʻisiʻi taha, ʻa e tangataʻeiki ko Fakaʻosi. ʻOku tupu ʻa ʻEsitoni mo Sikoti. Ko e ʻuhinga ia ʻoku nau ʻave ai au ki muʻa, ʻoku nau pehē ko au ko e lohuloa. Ko e foʻi tautehina ko eni, fefine tokotaha ka tangata nau fanga kui. Pea ʻoku ou fakahanga pē ʻo fakapaleʻi ʻa Sikoti ki heʻeku kākā ko ē ko homau fāmili, ʻoku ou tala, Sikoti! ʻOua te ke ʻalu koe ki he meʻa maama foʻou ki ʻuta ke tō ʻalamoni. Haʻu koe ʻai e meʻa faifekau, ke ke kiʻi ʻela ʻo ʻei, kae kuki atu e kau tama ko eni ʻoku nau fahu ʻia koe. Ke haʻu koe ʻo tui mai ka au, ka ke nau ʻilo nautolu. Koeʻuhi, ke u ʻalu ki he kau ʻai koloa, ʻai koloa Sikoti, ke sai, he ko ʻene faʻē ko e fefine lālanga lelei. ʻAi mo e meʻa maʻa ka Sikoti, ʻEiki ʻa Sikoti, ko ʻene haʻu he huafa ʻEiki. Kapau te ke haʻu he faʻē, ko ta kāinga toto, te ke ʻalu koe ki he ngoto ʻumu. Ka ko ʻeku kākā pē, ko ʻeku ʻai pē, ko e lakanga Sikoti ʻo ʻEiki, homau kiʻi fāmili. Pea ko e toki mate atu hoku taʻokete, naʻa nau ange pē ʻo fakalele ʻa e matāpule ʻa ʻEsitoni, kae fakalele ʻe Sikoti ʻa e meʻa fakalaumālie ke maʻu hana paʻanga mo hana koloa. Ko e kākā pē ia kia nautolu, ko tā. Kātoa, kātoa kimoutolu, ʻai e ʻuma Sikoti, ʻave ki he puti, ʻai mo ʻene koloa, he ʻoku ou ʻiloʻi pē, ʻoku ou faʻa fika pē, ke ʻalanga pē kia Sikote ʻo ʻeiki. Koeʻuhi, ko ʻene ʻalu ko ē ʻo hūfanga he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ka neongo ia te u foki ki he kaveinga lea. Ko ʻeku kaveinga lea ʻoku pehē: ʻOku ke tō fakalaumālie, pe ʻoku ke tō fakakakano? Fehuʻi. Ko e hā, ko e hā ʻa e kelekele ʻoku ke tō ai? Pe ko e hā e meʻa ʻoku ke, ʻa e moʻui ʻoku ke manako ki ai? ʻOku ke manako ki he moʻui fakakakano, pe ʻoku ke manako ki he moʻui fakalaumālie? Pehē ʻene pehē, te u toʻo atu e kiʻi palōvepi ko eni. Ko e maʻu tenga ʻi vao kakala. Maʻu tenga ʻi vao kakala. He vao ʻoku kakala. Neongo pē ha tangata faʻa, pea mo ʻene fakamole ʻi haʻane palau, haʻane teuteu, haʻane konga vao ke tō haʻane ngoue. Ka fakaloloma, ko e fua ʻoku maʻu ai, ko e kulanoa. Koeʻuhi ko e hā, ko e mātenga ʻi vao kakala, naʻe tō taʻu ai, naʻe tō taʻu ai. Pea neongo ha kiʻi konga kelekele ʻoku mohu, fetalaisi, ʻalalo, ka ʻoku mahu, ko ʻete tō ai, ko e fua lelei. Pehē pē moʻui fakalaumālie, pehē pē mo e moʻui fakakakano. ʻUluaki kāinga Tonga, ʻoku ʻi ai e foʻi moʻui ʻe ua ʻoku tau hoko mai ki he māmani ko eni, ko e moʻui pē ʻe ua. ʻUluaki, ko e moʻui kakano. Ua, moʻui fakalaumālie. Fili ai, pea u fili ai. Pehē ni ʻe pehē, koeʻuhi, ko e pehē ni ʻe pehē, ʻoku lea ki ai ʻa Kalētia vahe 6 veesi 8. Ko ia ʻoku tō ʻi he kakano, ko e meʻa te ne maʻu ai, ko e ʻauha. Ka ko ia ʻoku tō ʻi he laumālie, ko e meʻa ʻoku ne utu ai, ko e moʻui taʻengata, tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū. Pehē ni ʻe pehē, fai haʻo fili. Fai haʻo fili, pea fai haʻo fehuʻi. Fai haʻo fehuʻi kiate au, Luseane, ko fē konga, ko fē moʻui ʻoku ke ʻi ai? ʻOku ke manako he tō fakalaumālie, pe ko e tō fakakakano? Pe ʻoku ke fakamoleki noa pē ho taimi? Koeʻuhi, ʻia Kalētia, ʻia 1 Kolinitō vahe 2 veesi 14. Ko e tangata fakakakano ʻoku ʻikai te ne moʻui tali ʻa e meʻa ʻo e laumālie. Seuke, ko hoto vale. Koeʻuhi, he ʻoku fakalaumālie hono ʻiloʻi e meʻa fakalaumālie. Sio, ko e tangata fakakakano, ʻikai ke moʻui tali ʻe ia ʻa e meʻa fakalaumālie, ʻa e meʻa fakakakano. Ka ko e tangata fakalaumālie, ʻoku alaisi ia, alai kolonga ʻene moʻui. He koeʻuhi pē ʻoku lea e folofola, ʻoku tukituki e Laumālie Māʻoniʻoni, kae lave ki ai e tokotaha. Muimui pē kitautolu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAho mo e pō. Neongo pē ta ō ʻo fai hota loto, ka ʻoku muimui pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate koe. ʻO fai pē ʻene ʻofa. Fai totoka pē, pe te ke tafoki mai ʻa fē. He ʻoku ne ʻofaʻi, ko ʻene anga mokomoko mo ʻene anga talaʻofa. ʻOku ne fai totoka pē kiate koe mo au. ʻA fē nai te ta tafoki mai. ʻOua naʻa ta tafoki pē he ta toki aʻu he ʻā puaka. Kāinga Tonga, neongo ʻeta ʻalu ʻo fai hota loto, manatuʻi maʻu pē, ʻoku ʻikai ke mamaʻo e ʻOtua. ʻOku lea ki ai ʻa e folofola, Ngāue 17 veesi 27. Pehē mai e folofola, koeʻuhi ke tau kumi kiate ia, heiʻilo te tau fāfā ʻo ʻiloʻi. Ka talaʻehai ʻoku mamaʻo e ʻOtua meiate kitautolu. Veesi 28. He ʻoku ʻiate ia ʻetau moʻui, mo ʻetau ngāue, mo ʻetau ʻi ai. Hangē ko e lau ʻa e maau ʻe niʻihi ʻiate kimoutolu, he ko hono hako kitautolu. Sio ki heʻetau mahuʻinga. tau mahuʻinga ʻaupito. Mahuʻinga ange ki he laumālie ʻe taha he foʻi māmani ko eni. Ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa ʻoku ke tō ai? Ko e hā e meʻa ʻoku ke manako ai? Ko e moʻui fakakakano, pe ko e moʻui fakalaumālie? Fai haʻo fehuʻi, fai haʻo tali, te tau tali fakafoʻituitui pē. Pea ne pehē, lea ki ai ʻa Selemaia vahe 29 veesi 13. Pea te mou kumi kiate au ʻo maʻu au, ʻo kapau te mou kumi ʻaki ʻa e kotoa homou loto. Ko e kumi ʻOtua ʻoku ʻikai ke fai fakamoʻofaʻanima. Hakule au ʻEla ʻo ʻilo hoku loto. Sivi au ʻo ʻilo naʻa ku ʻi ai ha hala ʻomi mala, ka ke taki au ki he hala ʻoku tangata. Fānau Tonga, fakafetaʻi pau ki he ʻaho. Suliesi, naʻa ku pehē au ia kuo ngalo au hoʻo manatu. Ko Suliesi, ko ʻene ʻalu ko e malele pē hēveni ko pea. Suliesi, ko kuikui ke faʻa ta lotu. Taʻahine lele pē mo fakaʻuli. Ko e meʻa ʻoku fai ʻe ʻAmelika he 19. Ke fakaʻuli. Hanga hoʻo moʻui. Hū pē hoʻo tokanga ki he ngaahi meʻa ʻolunga ʻo ʻoua ki he ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni. Pea ko ʻeku akonaki pē kia Suliesi, tokanga ki he ʻEiki, tokanga ki he ʻEiki Suliesi. Pea ko ʻeku fanafana kia Kalolina. Kalolina, maʻu hoki hoʻo fefine. Tuku ki lalo ho loto. Ko e ngaahi faʻē heni ʻoku ou vahevahe. Muʻomuʻa pē, Palōvepi 4 veesi 23. Muʻomuʻa pē ke lama ho loto, he ʻoku mei ai, founga mei ai ʻa e ngaahi meʻa ʻe hā he moʻui. Kalolina, ʻoku ou fakafetaʻi, kuo tau ʻeta fanafana he telinga vai, mo e telinga Suliesi he ʻaho. Pea ne pehē Suliesi, ʻoku ou fakamālō atu hoʻo talangofua. ʻIa ʻe ʻatā, ʻo lea Kalolina. Ko e taʻahine ʻoku haʻu ʻo hopo e taunga pasi ʻo lue lalo mai ki ʻapi ni. Ko e vahaʻa taimi ko ē ʻa Suliesi he poʻuli, ʻoku ou ilifia naʻa lele mai ha kakau kaihaʻa ʻo na hanga ʻo taaʻi e kiʻi taʻahine ʻo ʻave ʻo pauʻusiʻi pea tāmateʻi. Mo tokanga ki ai ko e taimi ʻoku hopo e taʻahine, ʻalu ha taha fakafetaulaki ke luelue mai. Neongo ko e kiʻi vahaʻa nounou Kalolina, ka ʻoku ʻikai tau ʻilo naʻe siʻi ʻave ʻa Suliesi ʻo tāmateʻi. Pea ne pehē, ko au ʻoku ou fana, ʻoku ou fakamālō kia Kalolina, ko ʻeku tama ia ʻoku ou faʻiteliha kakato. ʻOku liki tahi, liki ʻuta ʻa Kalolina ʻoku ne tali, koeʻuhi ko ʻeku ʻofa fakaʻotua fakamoʻoni. ʻOku ʻilo pē ha finemotuʻa ʻoku ne ʻilo ʻeku ʻofa fakaʻotua, ʻoku ngaohi ʻa liki ʻolunga liki lalo. He ʻoku ne ʻilo ia ʻe ia ʻeku hanga ko ē ʻo ngaohi ʻo akonakiʻi. Ko ʻene ʻikai pē ke tui mai ki heʻeku meʻa ʻoku fanafana ki ai, liki lalo, malamalaki. ʻOku pehē, pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ou pehē atu, Sulieti, ko hā koā tau mali Sulieti, pehē mai Sulieti, ko koe ʻoku ke ke lea kateti. ʻOku ou pehē ange, ʻo lea fēfē? Lea pau. Haʻu ena, lele mai ena Sikoti ʻo ʻomai ē. ʻIkai foki ke u ʻilo ʻa e lea, pe ko e fēfē, pe ko e hā, ʻikai ke u ʻilo pē au ko e vaivai, ʻilo pē au ko ʻapi. Pea lele mai Sulieti, ʻa Tete ʻo ʻomai ʻeku kiʻi puha kumala mo e pauni ʻe 6 ke u sapati faʻē. ʻOku ou pehē, ko hā koā mali? Pehē mai ʻa Kalolina, te u haʻu ke hele mo Toki, ke fahi ʻaki ʻene, ʻa Teti ko eni, ke ʻalu atu ki hena. Ka ʻikai ke ʻilo foki ʻe Sikoti ʻema talanoa mo Kalolina. Te u haʻu ke, ʻa Toki mo hele, ke tafa e kiʻi tangataʻeiki ko ena ʻoku ʻatu. Ko ʻene ʻuhinga ia ke haʻu kau fohi ʻa Sikoti. Pau pehē, ke u tafuluʻi, pau pehē, ko hā tau mali? Fai ʻafē ia, pehē mai Sikoti, tukuakiʻi pē au, ka ʻoku ou talaange ʻoku ʻikai ko au, ko ʻetau lotu he ʻOtua Luseane, ko tang sai, sai, ko ʻetau loto kātoa ia. Mōsese, ko koe, naʻe teʻeki ke ma, ʻikai ke u ʻilo ʻoku manako ʻa Mōsese Sulieti. ʻIkai ke u ʻilo ʻe au ʻoku tokanga kia Sulieti. Ka ko ʻema nofo ʻi he kiʻi tuliki hē, ko ʻeku fai he akonaki kia Mōsese, lotu ke lahi, fakamāʻoniʻoni hoʻo moʻui ke ke maʻu ha hoa ʻoku anga fakalaumālie. Fai pē he akonaki, fai fatongia ʻo Taina. Ka ko ē, ko Mōsese ia, kuo tolotolo ʻalu ki Tonga, kuo tolotolo ia lea kia Sulieti. Pau pē atu, ʻi hoʻomo talanga, ʻi hoʻomo fai pehē, ko ʻeku tā ko ē Mōsese, naʻa ku fua tama pē ka, ko ʻeku tā ko ē Sulieti. Pea ʻalu ʻa Sikoti ia ki Pēfi, ʻalu ʻa Sikoti ki Pēfi, Pukalina. Pea nofo pē ʻa Sulieti. Pea ako Solo. Sio ki heʻene Solo ʻaneuhu, naʻa na nēvesi. He ko e meʻa naʻa na pehē ʻaneuhu. Ko u sio ki he, ongo he. Hangē ko e pehē holo ʻa Sulieti pē. Solo, ē? Solo, loto lahi. Solo, he ko koe ke te Solo. Pea tā ko ē kuo na talaange ʻe Sulieti ke fua Solo ʻa Mōsese. Tama Mōsese ke fua Solo. Ko e meʻa naʻe pehē ʻa Solo ko ena he tau malanga. Pea ʻohovale pē kuo tā mai ko ē ʻa Akuila ko Solo ʻa Sulieti. Ko u pehē atu he ʻoatu ʻū mai. He meʻa naʻa mo tete pehē ʻa nēvesi pehē ʻanenai. He, tama, ko Mōsese. Tama ia ke fua, ʻikai ke, pea lava lelei Solo. Ka ʻi heʻene pehē ʻe Siasi, ko e kiʻi mali ko eni, ko e kiʻi mali feʻofoʻofa. ʻA e anga ko ē faʻufaʻu ʻe Sikoti mo Kalolina mo Taina. Ko u toki pehē. ʻOku ʻalu pē ko ē ʻa Sulieti ʻo vaihaka ko ē kia Mōsese, mau vaihaka kātoa. Ko e ʻalu ia ki heʻemau putu, pea tufa mai paʻanga, mo ʻeku paifaina, ko u haʻu pē atu. Taʻahine ko koe Valeti ko e taʻahine ʻofa sie meʻa. Haʻu atu e sēniti ko ē, lele ia ʻave ki heʻene tamai paʻanga 100. ʻE Kalolina, ʻatu mo ha vaihaka, mo ha vaihaka ha 100 kia Taina, ke ne hanga ʻo mālō melaia fakapālei. ʻIo. ʻAlu hena kako. Ka vaihaka ai pē papa, ko e 100 ē, naʻe tufa mai paʻanga heʻemau putu, ke ʻave ki he mokopuna Taina mo e foʻi paifaina. Kamata ʻetau vaihaka tautolu ia kia Taina, tau ō fakataha pē mo Sulieti. Kae kehe, ʻeku fakaʻofoʻofaʻia kāinga ʻi ha feʻofoʻofani pehē. Faʻu pē ʻa e kiʻi mali ni, lele pē ʻa Sikoti ʻo tokoni, Kalolina tokoni ʻa Taina. Pea naʻe pē tau fakaʻamu ange mai ʻoku pehē ʻa e faʻu fāmili. Pea ko e teʻeki ke fakahoko e mali, ko u lea heʻemau fakaʻosi ʻemau kiʻi uike lotu. Ko u pehē, ʻoiauē, Mōsese, ʻoku ke haʻu koe ʻo feiʻumu he ʻapi ʻo Sikoti, kuo kamata leva hoʻo vaihaka au ia. Ka ko e meʻa ʻoku ou ʻita ai, ko hoʻomo kaipoa mo Kalolina ka ke ʻomai haʻu meʻakai. Kuo ke haʻu koe ʻo vaihaka taimi ni pea ka te ke haʻu. ʻI heʻene pehē, kāinga, ko e ongoongo atu pē, siʻi mali feʻofoʻofani, faʻu ʻia Kalaisi, pea te na tolonga, na tolonga pē ʻo taʻengata, ʻēmeni. Ko ʻave ko e ngoto ʻulu. Mālō. Mālō ʻa Kolosiani. ʻE, mālie. Ko ia. ʻIkai foki ke tapu ē, kapau ʻe toe fakahoko Lusiani e solo e ongo meʻa mālie eni. Kapau naʻe kiʻi meʻa ʻi falelotu. Mālō. Toe fakatapu foʻou ke mahino mahuʻinga ʻo tau. Tapu mo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, Tuʻi ʻo e ʻunivēsi, ʻOtua moʻui ʻoku tau lotu ki ai. Tapu mo e Hau ʻo Tonga, Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa matāpule. tapu mo haʻa faifekau, kae ʻumaʻā haʻa lotu. Tapu mo e ongo fāmili ʻo e ʻaho. Tapu mo e fāmili foʻou naʻe toki faʻu. Tapu mo e ongo fahu. Sola mo e vūlangi mo e taha kotoa pē ʻoku tau lōnuku ʻi Saione he ʻaho ni. ʻO aʻu ki he aʻusia ʻetau fānau, kae ʻatā mo au ke u fakafofongaʻi atu ha kiʻi lea mei he fāmili ʻo e tamai ʻa Kaipelea mei he ʻUtulongoaʻa. Ko e lea ko ē he ʻaho ni, ko e fakamālō pē mo e talamonū. Te u tomuʻa fakamālō ki he faifekau, ki he sekelitali lahi, he koloa mahuʻinga kuo ne fakafonu ʻaki kitautolu ʻaho eni ʻe ua, ʻaneafi mo e ʻaho ni. Ko ʻaneafi naʻe talanoa ki he kakato. Naʻe toki taha kitautolu ha kakai taʻekakato. Pea ko ʻetau fononga ko e feinga pē ke tau kakato. Pe ko ʻafē pē ʻe fai ai e kakato, mahalo ko e toki hāʻele mai pē ʻa Sīsū Kalaisi ʻo fai ai hotau fakakakato. Pea ko e koloa mahuʻinga ne tō mei Saione ʻaneafi ke fakafonu ʻaki kitautolu kāinga Tonga. Pea ko e ʻaho ni, ne talanoa e faifekau ki he feilaulau naʻe fai ʻe ʻĒpalahame. Naʻe toʻo pē hono foha pē taha ke tāmateʻi ke fai ʻaki e feilaulau. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate au, kapau te tau fakatokangaʻi e lotu ʻa e ʻEiki ʻoku pehē ai, ʻoua naʻa ke tuku kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka ke fakahaofi kimautolu mei he fili. Pea tā nei he ko e ʻOtua ʻofa, ʻene ʻofa he ʻoku ne ʻiloʻi ʻetau vaivai, mo ʻetau taʻefeʻunga, mo ʻetau taʻekakato. He kapau ko e ʻahiʻahi eni naʻe fai mai kiate kitautolu, tau tō kotoa. Kamata pē mei he kau faifekau. Ko hai ia te ne lava ke ne ʻave hono foha ʻo tautea, ʻo tāmateʻi? Te tau malanga kotoa pē mahalo ko e ʻOtua eni ia ʻoku fakasesele, tapu ange ko e fakatapu. Ke ʻave hoto foha ke tāmateʻi. Ka ko e tesi ʻa e ʻOtua ʻoku fai ke aʻu ki he ngataʻanga ke ne hanga ʻo ʻiloʻi pau, ko kita ʻoku te tuʻu maʻu, ko ʻete tui hangē ko ʻĒpalahame he ʻikai toe mali. He kapau naʻe tuku mai kia kitautolu ke fakatuʻu tautolu ki he ʻahiʻahi, pe ʻoku tau kei heni he ʻaho ni pe kuo tau ʻosi kotoa. Ka tau fakafetaʻi ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, heʻene fakafonufonu kitautolu ʻi he ʻaho kotoa pē ʻoku tau fakataha ai. ʻO fakafonu ʻaki kitautolu hono Laumālie. Pea talu mei tuai mo e ngāngāue mai ʻa e ʻOtua ke fakamoʻui, mo tuku mai ʻa e moʻui ke tau moʻui ai. Pea ko ia ai faifekau, ʻoku ou fakamālō lahi, ko e meʻa lahi naʻa ku ako ʻaneafi, he ko e ngaahi kātoanga mali, ko ʻete ʻalu ko ē ki ai ke fai pē mo ʻosi e lotu kae hokohoko atu hono ngaahi nonga. Ka ko ʻaneafi naʻe lava ai ke tau tangutu fakalelei, ʻo fanongo fakalelei ki he akonaki kuo fai ʻe he faifekau mai ki he fāmili foʻou ni. Pea ʻoku tonu ke tau fakafetaʻi, pea tau tuku kolōlia ki he ʻOtua, ʻi he fuʻu koloa tō matakakano kuo tō mai moʻunga ke tau ako ai. Ko e fakamālō hono ua, ko e fakamālō kiate au ʻi moʻunga mo e fāmili ʻo Sulieti. Mālō kuo lava lelei hotau ʻaho ʻaneafi. Pea mālō ʻosi kia Velenga mo e fai hotau fatongia. Pea u fakamālō ki he fāmili he ngāue maʻongoʻonga kotoa pē kuo nau lava ʻaneafi. Ko e ʻaho ni ʻoku ou fakamālō kia Mafi pea mo Mōsese mo e fāmili. Pehē foki ki he siʻi kiʻi fāmili ʻo Taina. Mālō muʻa siʻi fai fatongia kuo mou ongosia. Pea ʻoku hounga kia kimautolu hoʻomou hela mo hoʻomou ʻofa. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni homau tuongaʻane, ka ʻoku hangē pē ʻoku ʻi heni hoʻomou ala kotoa mai ʻo fua e kavenga. Ko hono fakaʻosi ko ʻeku talamonū ki he fāmili foʻou ko eni kuo ʻosi faʻu. Sulieti pea mo Mōsese. Mahalo ko e ʻaho feʻunga pē eni ke tau talanoa ai ki he anga e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Pea hangē pē ko e lau ʻa Sulieti ʻaneafi, ko e fokotuʻutuʻu pē eni ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ke moʻoni ʻaupito. Ko e koloa mahuʻinga kia kimautolu Sulieti ko hoʻo tuʻu mai Ko e fefine ʻoku anga fakaʻotua, pea ʻoku mohu tāpuaki pea monūʻia e kiʻi fāmili ko eni ʻi hoʻo kau mai. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa mahuʻinga ʻi he nonofo fakaemāmani, ka ko e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻA e anga fakaʻapaʻapa mo e ngaahi kelesi kotoa ʻa e ʻOtua ʻoku fakafonu ʻaki koe. ʻOatu heni ʻemau loto fiefia mo ʻemau fakafetaʻi heʻemau maʻu ha fefine fakaʻofoʻofa, ngata pē ʻi hoʻo hoihoifua, ka ko hoʻo toe anga fakaʻotua ʻoku ke fakakoloa ʻaki homau kiʻi fāmili he ʻaho ni. Kakai fefine, houʻeiki fefine ʻo Tonga. Ko hotau ʻaho eni. Pea ko hotau fatongia ke ō ʻi hotau kakai mo hotau toʻutupu, ke tau lalaka ki muʻa ʻo foki ki he ʻOtua. He kuo movete ʻa Tonga ni, kuo movete ʻa Tonga kotoa. Pea kuo tau sio he anga taʻefakaʻapaʻapa hotau kakai he social media. Ko ia ʻoku totonu ai ke tau tuʻu mai kakai fefine pea hangē ko e fāmili foʻou ko eni kuo faʻu. Ko hotau fatongia ke tau ō ʻi hotau kakai ke tau foki kia Sihova. He ʻoku te sio he social media he anga taʻefakaʻapaʻapa ʻa e kakai. Pea ʻoku ʻikai ko ha anga fakatonga ia. Naʻe teʻeki ai ke haʻu e lotu fakakalisitiane ia ki Tonga, naʻe ʻi ai pē hotau anga fakatonga. Naʻa tau fakaʻapaʻapa, naʻa tau loto tō, naʻa tau mateakiʻi meʻa, naʻe ʻi ai pē hotau anga ʻo tautolu ia ʻi Tonga. Pea toki haʻu e Kalisitiane ʻo tānaki mai ki ai ʻo tuku e fakahīteni ka ʻoku ʻi ai pē hotau anga. Ko e taimi ko ē ʻoku haʻu ai e anga fakapehē, ʻa e anga pehē ʻi he mītia, ʻoku ʻikai ko ha anga fakatonga ia. Pea ko ia ai ka houʻeiki fafine ko hotau fatongia, pea hangē ka ko Silieti kuo kamata ke ke faʻu ha fāmili foʻou, ko hotau fatongia totonu Tonga kotoa pē, ke tau feinga ke fakatahatahaʻi hotau kakai, hangē ko e lau ʻa e faifekau ke tau kakato, pea tau feilaulau ʻaki ʻa e moʻoni, pea tau nofo mo e laumālie, ke fakatotoka hotau kakai, ke mahino ko e kakai lotu kitautolu, ko e kakai anga fakaʻapaʻapa kitautolu, ko e kakai loto tō, mateaki, ʻo ko e ngaahi lelei kotoa pē naʻe fakafonu ʻaki kitautolu talu mei muʻa. Hoko mai Tupou ʻUluaki ʻo ne tolu ʻo tali e lotu fakakalisitiane, pea ʻoku tonu ke hā ʻaʻau mai ʻa e lelei. Ka ʻi he taimi ni, ko hotau kakai ʻoku fakamā ʻenau ʻi he social media ʻenau anga ʻoku ʻikai ke sai. Pea ʻoku ʻikai ko ha anga fakatonga. Ko ia, ko e kiʻi kole pē mo e poupou he anga ʻetau feohi kakai Tonga. Houʻeiki fafine ko hotau fatongia ia, ke tau hanga ʻo ohi hotau kakai, ke tau foki kia Sihova, pea ke tau nofo moʻui ʻaki ʻa Sīsū Kalaisi he ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui. Moʻoni e lau ʻa e faifekau, ko e COVID-19, ko ʻene haʻu ke fakatonutonu kitautolu. Ke tau nofo, taimi ko ē ʻoku ʻi heva, alone time at home, ko e taimi ia ʻoku te fakalaulauloto ai pea te nofo ai mo e laumālie. He ʻaho ni, ʻoku ou fakaʻamu ke tau fakafonu ʻaki kitautolu e laumālie ʻo e ʻOtua he ʻaho ni. Pea ka tau ka māvae ʻi he ʻaho ni, tau māvae ʻi he ʻEiki, ʻi he ʻofa maʻataʻatā pē hotau ʻOtua Sīsū Kalaisi, naʻe hifo pekia, naʻe fakamoʻui kitautolu. Mālō ʻaupito. Mālō. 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 Mālō atu e ʻaho ni. ʻIo. Kole pē ke hūfanga pē he fakatapu kuo ʻosi hono ngaofaki mei muʻa ni. Kātaki pē he hangē ʻoku hū he fihi. ʻA ia ko e fakaʻofoʻofa pē ʻasi ko eni. Ka ʻoku hangē ko e lau, ʻoku ongoʻi pē ʻoku haʻu mei ʻapi ki ʻapi. Ko e tamasiʻi ko eni ko Mōsese, tehina ko eni. ʻOku hangē ko e lea ka vaʻe ke feka e ʻaho. Naʻa ne nofo pē mei Tonga ʻo ʻoloʻolo ʻene foʻi tao. ʻO fanaʻi mai ki loto fale ʻo Sekelitali. Ne ʻosi maau e palani folau mai tangataʻeiki palesiteni ki he mali pehē ki he fineʻeiki Folamoni, naʻe fuʻu fiefia lahi ʻaupito. He ko ʻene ʻofefine pē ʻa Taina. Pea ne fiefia lahi, ko e ngāue te u mali ʻa Mōsese, pea mo e ʻofefine ʻo e Sekelitali ʻo e Vahefonua, Scotland. ʻEne kamata mai pē mali mai ki ʻAositelēlia ni. Muimui mai pē ʻia Tuʻa Mofuike, Lauia, pea kia Paula Niulala. Pea toki hoko mai mui mo Maʻake mo e tokolahi. Ka ʻoku ou fiefia pē, ko e tehina ko eni ʻoku kau mo ia. ʻE muimui mai ki ʻAositelēlia. Hangē pē ʻemau haʻu ke tali e ngaahi fekau ki he faifekau sea, faifekau pule, sekelitali. Taimi naʻe mālōlō ai e tehina Christopher, ne ʻosi maau e kiʻi lea mali e tehina ʻi Tonga, ke fai ʻaho ʻe taha. Pea naʻe mau ʻilo pē loto ʻa e mātuʻa ke kou ʻaho pē meʻa kotoa. Pea ko e hangē pē ko e meʻa ko ē naʻe fai ko eni, mali ko ē ʻa Mōsese mo Sulieti. Fiefia lahi ʻaupito au ia mo e fāmili. ʻUhinga ko e lea maʻu ia Falamoni, ko e life go on, ʻo te fai. Pea ʻoku ou fiefia lahi, hoko e misi ʻa Mōsese ʻo moʻoni. Pea ʻoku ou sio kia Mōsese, ʻoku ʻikai te u ui au ko Mōsese ka ʻoku ou hangē pē ko Lomio. ʻOatu pē fakamālō lahi ki he sekelitali lahi, pea ki he faifekau sea, faifekau pule, mo e kotoa. Kau faifekau mo e kāingalotu kotoa. Kau ako tutuku, fāmili mo e maheni. ʻE tokoni kotoa pē he kiʻi meʻa fakaʻeiki. Tuʻa naʻe toki fakahoko ki heʻetau faʻē ko eni. Te u folau mo e fāmili ki Nuʻusila, ko e sio pē ki he tangataʻeiki. Te u ʻoatu pē kole kiate kimoutolu, ko e ʻuhinga ko e fokoutua. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha tōnounou ʻe tō fatongia, ko e kole fakamolemole. ʻOfa atu kiate kimoutolu kātoa. Mālō. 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 Mālō atu, Tali. Mālō. Mālō. Ko e tuʻu eni ʻetau polokalama. Tau ko e. Tony? Another motion. Kole pē ke u fakamalumalu atu e fakakakato. Kae ʻatā muʻa moʻoku e kiʻi faingamālie ko eni ke fai e lea masani. ʻUluaki e lea ʻoku ou kole fakamolemole atu ai ki he faifekau sea, faifekau sekelitali. Pea kae ʻumaʻā ʻa e sekelitali lahi ʻa e Siasi Tokāteline ʻo Kalaisi, kae ʻumaʻā kimoutolu. ʻI he ngaahi fakamatala ʻe fotu atu mo e teunga. Ka ko e fakamolemole ange pē au, naʻa ku ʻi he tafu. Ka ko ʻeku lava mai he houa ko eni, ko e kiʻi lea māfana. Ka te u hūfanga pē he loto lelei ʻa Sīsū Kalaisi, naʻa tau fai kātoa eni ʻo e fai e kiʻi lea. ʻUluaki pē kiʻi lea ʻoku ou tomuʻa tuku ha fakamālō mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻene tauhi pea mo ʻene taulama hao maʻa ʻetau moʻui, ʻo lava ke tau toe aʻusia lelei mai ai e efiafi ko eni. Neongo ʻa e ngaahi faingataʻa pea mo e feinga ʻa e fili, ʻi he toʻu mahaki kae ʻumaʻā e mahaki fakaʻauha ʻoku tō ʻi māmani. Ka ʻoku tau fakafetaʻi kotoa pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe puli pe unga ki he ʻEiki. He naʻa tau lotua, he naʻa tau hūfia ʻa e ʻaho ko eni. Pea fakamālō atu heni ko e fakamolemole. Tokolahi ʻiate kimoutolu ʻoku ʻikai te mou meaʻi mai ʻa e motuʻa fakahohaʻa. Ko e siʻisiʻi pē au ia Mōsese. Single, sai. Ko e hingoa ko Sione. Kae hoko atu ʻeku kiʻi lea māfana. ʻOku ou fakamālō lahi atu heni ki he Sekelitali Lahi, vāhenga ʻa e Siasi Tokāteline ʻo Kalaisi, mo e Siasi Kolo. Kae ʻumaʻā e Siasi Tokāteline ʻo Kalaisi. ʻI he lotu, mo e ʻaukai, pea mo e hūfia naʻa mou fai. taumātaʻi he efiafi ko eni. ʻOku ʻikai ko ha meʻa siʻi he efiafi ko eni. ʻOku tau ʻilo fakamalumalu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua he efiafi ko eni. Pea ke u maʻu ha lea feʻunga ʻoku tuʻu he efiafi ko eni, ke u lea atu he foʻi lotoʻi fāmili. Pea ko e fakafofonga ʻi fakakai. Neongo ʻoku ʻikai te ke ʻi heni, ke tau kaungā fiefia ʻi he maʻalali pea mo e taau ʻo e mana pea mo e fai meʻa ʻa e ʻEiki ʻoku fai kiate kitautolu. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi lea naʻa ku puke ki ai, ʻoku ou manako maʻu pē ki ai, ʻo faʻa lea ʻaki ʻe Faifekau Sea ʻi he ngaahi ʻAositelēlia. Ko e meʻa ko eni naʻa tau lotu ki ai, naʻa tau ʻamanaki ki ai, ka ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻai ʻo mahulu atu. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻai ʻo mahulu atu he efiafi ko eni. Ka ʻoku ʻi ai ʻeku fakafofongaʻi atu ʻeku lea fakamālō. Fakamālō atu ki he Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi, Palesiteni, neongo ʻa e tau fakakoloa ʻi hoto tuʻunga. ʻOku ʻi ai e fakamālō loto ʻi he Palesiteni, kau Palesiteni, mo e toenga e kau faifekau, mo e kau ngāue mo e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. ʻI he lotu, mo e ʻaukai lahi, mo e fai, lave monū ai ʻa Mōsese pea mo Sulieti he efiafi ko eni. ʻIkai ke u lava ʻe hoku ngutu tuʻa ni ke u fakakakato pe te u fakafōtunga atu ha lea naʻa mo e koula mo e siliva ke fakatatau ʻaki ʻa e ʻofa pea mo e lotu ʻoku mou fai, ʻikai ke lava. Ka ʻoku ou fakamālō pē koeʻuhi ko e ʻEiki ʻoku tau tauhi ki ai, ko ia ai, ko ia ia, pea mo ʻene pekia, ʻoku tuʻunga ai ʻa e efiafi ko eni. Ko e ua ʻeku kiʻi lea, ʻoku ou fakamālō atu heni ki he faʻē ko ē ko Luseane. ʻI he ngaahi lea māfana ʻoku ne fakahoko ʻi he ʻapi ko Fetupō. Ko e fuʻu taimi naʻa ku lava mai ai pea naʻa mau lele mai ai mei Tonga. ʻIkai ke ʻilo ʻe Luseane ia, ko e siʻisiʻi au ʻia Mōsese. Pea mo e pē Luseane ko e fai lotolotoa au. Hoʻo tala mai ko hoʻo fai lotoloto ʻia Mōsese, Luseane. Naʻe moʻoni pē. Ka ma toki talanoa mai mo Luseane kimui. Toki ʻilo ʻe Luseane ia ki he fuʻu ʻā māʻolunga ko homau ʻapi ko ē ʻi Tonga. Ko ia, ko Luseane, ʻoku ou fakamālō lahi he ngaahi lea, pea mo e fakalotolahi ʻoku fai ʻe Luseane, ʻoku moʻoni ʻaupito. Ko hono moʻoni Luseane, ko e taimi kotoa pē ʻoku mau lava mai ai ʻo fanongo ki he ngaahi lea ʻoku ke fai. ʻOku mau haʻu mo ʻemau kiʻi ngeʻesi tāputa ʻoku maha. ʻOsi ko hoʻo lea ʻoku mau foki, tatau pē ia mo ʻemau ʻi falelotu. Pea ʻoku ou fakamālō atu kia Luseane. Ko e faʻē kau ʻa Luseane neongo ko e fāmili ʻa Sulieti. Kau ʻa Luseane ngaahi faʻē ia kimautolu ki heni. ʻOku ou fakamālō atu Luseane he lotu. Pea mo e akonaki, pea mo e poupou kotoa pē ʻoku fakahoko kiate kimautolu pea mo ʻAmosi. ʻOku ou ʻofa lahi. ʻAho ni kāinga, ko e polopolo eni homau kiʻi fāmili, homau loto fale, ke ʻi ai ha meʻa pehē ni hoko. Pea mau fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko ʻene taki fononga pea mo ʻene tā sīpinga, ʻo lava ai ke tau sio ʻene mana, mo tau sio ʻene mātā tō feiva, ʻene ʻofa, pea mo ʻene tauhi kuo fai ki heʻetau moʻui. Ko Mōsese, taimi ko ē naʻa mau lava atu ai ʻo ʻave ʻene kiʻi sangasanga kia Sulieti he taʻu kuo ʻosi. Fāmili, talu mei ai mo e kumi mama pē ʻa Mōsese mei ai ʻo aʻu mai ki he ako ʻi fai mama. Ka ʻeke ngaahi fale siueli tālā ʻi ʻAositelēlia, ʻosi ʻi ai ʻa Mōsese. Ko e talu ʻene kumi mama nai mei ai ʻo aʻu mai ki heni. Ka ʻoku ou ʻeke ange ki ai, ko e hā e meʻa ʻoku ke pehē ai? Ko ʻene ʻalu ko e uike eni, ko ʻene ʻasi mai, fakahāhā mai kia mautolu, ʻoku sai nai ē. ʻO tala ange, ʻai taimi foki te ke mahino. Te ke mahino. Kae fai pē ʻa e tuiaki ʻa Mōsese ko e ʻaho ni tau fiefia. Fē ko ē, ʻa e kiʻi fatongia ko eni lava ko eni fakalelea ko ē, ka mo e fakamaʻa ʻa Mōsese. Mou ʻosi ʻilo pē ʻoku tō e COVID-19. Heʻikai ke lava mai mau tokotaha totonu ko ē pe mau ʻankolo ki fai. ʻOku tangutu he ʻaho ko ia, sio atu e fanga faʻē huka Sulieti. ʻOku ou sio atu, tā ko siʻeku ngaahi faʻē, fanga faʻē pē eni, fanga faʻē huka Sulieti. Pea u pehē loto pē, kapau ko e fanga faʻē, faʻē huki pea fēfē ʻa Mōsese. Pea fēfē ʻa Mōsese haʻane ʻalu atu. Ka ko ia, pea u fakakaukau ai pē ai, ʻoku ou pehē. Ke lau ʻa ʻEpalahame. ʻE ʻEiki, ko e afi ē mo e fefi ē ka ko fē ha lami. Ka u fakafetaʻi ki he ʻEiki Mōsese ʻaho ni. Ka u tui falala ki he ʻEiki. Ko e lotu lahi naʻa ke fai. Ka pehē foki kia Taina pea mo Kaifele. Ko e anga pē ʻetau fakahua, ka ʻoku tau fiefia. Ko e tuʻa houa ko eni ko e lea māfana ko ē. Mou fiefia he tā sīpinga lelei. Pea mo e taki fononga ʻEiki ʻoku fai kiate koe. ʻO tau aʻusia mai e efiafi ko eni. Ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea moʻua, ko e kole fakamolemole kiate kimoutolu he houa ko eni. Kapau ʻi ai ha ngaahi lea tō ki tuʻa, pea kapau ʻi ai ha ngaahi fakafōtunga hā atu ʻoku ʻikai ke tonu mo taau, pea mo e anga hoʻomou vakai, pea mo hoʻomou meʻa mai, ʻoku ou kole pē ke mou fakamolemole atu au. ʻE tuku pē ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo fakakakato siʻi taʻekakato, mo e taʻemaʻusia, ke leva e malanga. ʻOfa. Mālō. Mālō. Mālō, Kisiani, mālō. Ka tuʻu ko e taimi ni, ʻo hangē pē ko e meʻa kuo ʻalu e taimi, tuʻu ko e faila. Fatongia. Fakamolemole atu pē ki he tangataʻeiki faifekau, Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, kae pehē ki he faifekau sea, mo e kau tangataʻeiki faifekau. Mo ke fakakakato atu ʻo ma fatongia mo Taina, ʻe Mōsese. Ka hili pē ia, ʻoatu leva e faingamālie ki ʻolunga. Kole ange ki he kiʻi fefine ni, kātaki fakamolemole pē ko au, ʻoku ou kiʻi mate sioʻata pē. Ka ko e taimi ko eni naʻa ku haʻu ko ē ki he fanga meʻa kakai, ʻoku ou kiʻi toʻo mate sioʻata. Meʻa ko haʻu kiʻi fehālaaki ʻaho ni, naʻa mou fanongo mai pē moutolu, ke u fakalau atu e kau faifekau ʻene fehālaaki. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he kau ʻa Taina, ke kātaki mai pē ʻo ui ange ʻa e ngaahi meʻa ko eni fakahoko ki he kau tangataʻeiki faifekau, ʻa ʻenau ʻumu ʻi kau polokalama fakakakato ʻa e ʻoma fatongia mo Mōsese ʻi he kau tangataʻeiki faifekau, pea ka hili ia ʻo tatau atu ki ʻolunga e maika. Mālō. Kole fakamolemole atu ki he kau hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo ʻaofaki ʻa koe. ʻOku ʻi heni pē ke fakahoko atu ʻa e fai pē tokoni ki he tangataʻeiki kuo siʻi motuʻa pē. Kau fakahoko atu pē ʻa e ngaahi ʻoku fiefia ʻa e tangataʻeiki ke fakahoko atu ki he kiʻi kau polopola hamu ʻa e faifekau sekelitali, faifekau Mīsasi Kolo, ko e pola, ʻa ia ʻoku ʻi he tafaʻaki ko ena ʻe taha. Pea ʻoku ʻi ai mo e kiʻi pola ʻe taha, ko Ko e pola ia ʻa e faifekau sea ʻo e Siasi Tokaitekolo ʻa Kalaisi ʻo Hiva Maʻa Papālangi. Ko e kiʻi pola hono tolu, ko e pola ia ʻa e houʻeiki ʻo Mōsese. Fakamolemole, ko e pola mole ia ʻa e fāmili ʻo Mōsese, pola ia ʻa e fāmili ʻo Sulieti. Tohi pē heni mei he taʻahine houʻeiki. Ko e, ʻoku ʻi ai leva mo e fanga kiʻi kato, ko e kato ʻuluaki, ko e kato ʻa e faifekau sekelitali ʻo e vāhenga ʻAositelēlia, faifekau Scott Lātū. Kato hono ua, ko e kato ʻa e taʻahine fahu ʻo Mōsese, taʻahine ko ʻAkuila. Kato hono tolu, ko e kato ʻa e fahu ʻo Maʻu Sulieti, Filieta Māsini. Ko e meʻa mai ki fakamolemole ā. Ko e kiʻi fatongia hono hoko, ʻoku ou kole fakamolemole pē ki he tangataʻeiki faifekau sekelitali, pehē ki he toenga ongo fāmili, te u toki lele atu ʻo fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia ne taʻomia ʻe he finemotuʻa ni pea mei ʻaneafi ki he tangataʻeiki faifekau, pea mei he Siasi Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi, Sioeli Ketuʻu, fakataha pea mo e kiʻi kau polopolahamu kuo teuteu ʻe he ongo tangataʻeiki, ka te u toki lele atu pē ʻo fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia he hipe ni, kiate koe faifekau Sioeli Ketuʻu. ʻOku ʻi ai pea mo e kiʻi kato ʻa e tangataʻeiki faifekau Siasi Tokaitekolo ʻia Kalaisi, faifekau ʻAmanaki Toʻofohe, pehē ko e kiʻi fatongia fakaʻosi ʻo e ongo tangataʻeiki, ko e kiʻi kau polopolahamu ʻa e faifekau ko Tauʻalofa ʻAngaelangi. Mālō Vita. Fakamālō atu ki he meʻa ko eni ʻe tokoni mai ʻi he tō kaina. Ko e kiʻi meʻa fakaʻosi pē, ko e fakahoko atu koeʻuhi ko e tēpile. Kole atu kiate kimoutolu mou kātaki. Tuku pē tēpile hena. Ke fakakakato pē koeʻuhi ko e tēpile ʻa e siasi. Ka mou kātaki fakamolemole. Fakaʻaonga atu e meʻa ni ke fakavave hono fakamaʻa hotau ʻapi. Ko e ngataʻanga ē, ʻoku ou kole fakamolemole atu, kapau naʻe ʻi ai ha lea ʻe maheheu, ʻoku ou kole fakamolemole atu, mahuʻinga e ʻaho. Ko e potopoto ʻa Niumui, ʻetau fatongia ʻoku fai, pea naʻe ʻikai ke toe tuku ha lelei, ka fai ha lelei. Ko e ʻosiʻosingamālie ia. Pea ʻi ai, kole fakamolemole kiate kimoutolu hono kotoa pē. Pea pehē kiate kimoutolu siʻi kāinga ʻofa, mo e fāmili, kapau mou hālofia siʻi ngataʻanga e ivi ʻo Mōsese, kae ʻumaʻā e toenga e fāmili. Fakamālō lahi atu ki he tafu, pea te toe fakamālō lahi atu ki he kāinga ʻofa, faifekau kia Penihala, pea mo ʻAlai Pulotu, pea mo kimoutolu ko ia e tafu. Fakamālō lahi atu. Mo e ngāue lahi kuo fakakakato, tonu ai e laka hotau ʻaho ʻi he ʻaho ni. Tauange pē ke kei fai tāpuekina kimoutolu, molemole, kapau ʻoku ʻi ai ha tōnounou ʻema toʻo fatongia ʻo Mōsese he ʻaho ko eni. Ko ʻema ngataʻanga ē, fakamolemole atu. Kae ʻosi ʻema tatau atu mo Mōsese. Fakamālō atu e fatongia ʻoku fakakakato he ʻaho ni. Molemole kapau naʻe pakiʻi ʻa Loutelie, tamuana e fakatuʻamelie, ʻa mo ʻamanaki he ʻaho ko eni, kole ma hūfanga atu he koloa folofola ʻo e tāpuaki, ʻo e folofola ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ma tatau atu he fatongia ni, leveleva e malanga, tatau atu. Fakamolemole ke tau toe fai maʻu pasipasi, ke tau lava ke ʻi mata. Hoko e polokalama ʻo e efiafi ko eni. ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, ke tau maʻu pē ke tau fai ʻapasia. Ko e tau ai pē ia pe ko e maʻu meʻatokoni, ko e feohi ʻa e kātoanga mali, pe ko ha meʻa fakaʻeiki, pe ko ha ngaahi meʻa kehekehe, ʻoku tau ongoʻi maʻu pē ke tau fai ʻapasia, ko e ʻOtua ʻoku tau ʻi hotau lotolotonga. ʻA e lea naʻe fai ʻanenai mei he tafaʻaki ʻa Taipelea, moʻoni ʻaupito, ʻoku ʻilonga ʻaupito ʻa e meʻa ko e moʻui taʻeʻapasia. Pea ke ʻalu Facebook ka u fanongo, ngaahi meʻa ko ia, aʻu ko ia he Facebook. ʻA e taʻeʻapasia ʻaupito, ʻaupito, tautefito ki he kāinga Tonga. Ngaahi meʻa ʻoku nau ʻomai, mahino ʻaupito, ʻaupito pē, ʻoku ʻikai ke fai ha ʻilo ia ki he ʻOtua. ʻE mahuʻinga ʻaupito ʻetau fononga mo ʻetau feohi. ʻOku tau tui he moʻui faka-Kalisitiane, tautolu kotoa pē pea mei Tonga. Mo e tuku fonua naʻe fai ki ʻolunga ʻi Tupou ʻUluaki, ke vilingia e fuka, taʻataʻa ʻo Kalaisi, pea ʻoku tuʻu ai e makatuʻunga hotau kiʻi motu, pea ʻoku taau ke tau ʻilo ʻaupito, ʻaupito ko fē ha potu ʻoku tau ʻi ai. Hangē pē ko ē naʻe fai he taʻahine Kuini Tolu, Sālote. Ne hanga fakamahinoʻi ʻene loto māʻulalo, ʻa ia heʻene fakafofongaʻi hotau kiʻi foʻi ʻoneʻone ki Pilitānia. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ia. Pea ʻoku tau fiefia lahi ʻaupito, fakamālō lahi ʻaupito ki he kiʻi feohi mali ko eni ʻoku tau fai, hangē ko ʻeku lave ʻaneafi, hangē ʻoku kiʻi fakahisitōlia kiʻi mali ko eni. Fakamālō lahi foki ki he kau sea, kau sekelitali, pea pehē ki he kāingalotu Siasi Tokaikolo. ʻA ʻenau talangofua kakato, ʻenau moʻui, koeʻuhi ko e meʻa naʻe tala kiate kinautolu, koeʻuhi ko e kātoanga mali ko eni, ʻe lahilahi ke ʻoua te nau maʻu mai. Lahilahi takitaha nofo pē ʻo fakafāmili pe ko e, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ko eni. Pea mou meaʻi pē. Tau fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito ki he talangofua, pea mo e ngaahi meʻa ko ia. Mahuʻinga pē totonu ke pehē ʻa e moʻui ʻa e Kalisitiane. Ko e hā pē ha meʻa ʻoku tala, ʻoku mahuʻinga ʻaupito hangē ko ʻeku lave ʻanenai ʻi he malanga. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Fakafiefia lahi ʻaupito. Tau toe aʻu mai ki he efiafi ni, ʻi he tafaʻaki ʻoku tau ongoʻi pē tautolu ia, fakamalumalu e Laumālie ʻo e ʻEiki ki heʻetau kiʻi feohi. Teʻeki ai ha meʻa pehē ia ʻoku lave ʻaneafi. ʻOsi totonu ia ke hake fuʻu holoni ia. Ka koeʻuhi ko e hā, ʻoku tau ʻalu pē ʻo taʻau he meʻa ko ē ʻomi he ʻEiki ʻi hono taimi, ke tau talangofua kakato. ʻA ia ʻoku talamai pē ʻa Loma 8:28. ʻIlonga ha kakai ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku fengāueʻaki ʻa e meʻa kotoa pē maʻanau lelei. Pea tau tui mo falala neongo e haʻu e tafaʻaki ko eni, ʻoku ngāue mai ki he Kalisitiane, ke lelei ki heʻene moʻui, mo e fononga, fetaulaki mo e faingataʻa. Te u tui ʻi he ʻaho, tau fakaʻosinga ai ʻa e malali ʻo e kātoanga mali ko ia naʻe fai ʻe Mōsese mo Sulieti. Ke fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Naʻe ʻi ai e ʻEiki. Hangē pē ko e kātoanga mali naʻe fai ʻi Kena Kāleli. Fakafetaʻi naʻe ʻi ai e ʻEiki, pea ngali poto ai kiʻi mali. Hangehangē ka nounou, kae fakafetaʻi naʻe ʻi ai ʻa e ʻEiki, pea ngali poto, pea ngali lelei ai kiʻi mali. ʻOku ou tui ʻi ʻaneafi pea mo e ʻaho ni, hangē pē ʻoku tau fanongo ki ai. Pea mei he faʻufaʻu, pea mei he kamataʻanga, ʻo ʻikai ko e kiʻi fāmili, ka naʻe fekauʻaki ʻa e siasi he lotu mo e ʻave ʻa e kiʻi mali ko eni. Pea tau tui, naʻe mei tō nounou, naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe mei tō nounou. Pea fakafetaʻi naʻe ʻiate kitautolu, pea ʻi he kiʻi mali ʻia Mōsese mo Sulieti, ʻi he ongo fāmili, pea mei he ongo ʻaho ʻe ua ko eni, pea mei he tafu ki Saione, mo e holo fakafiefia ko eni, fakafiefia ʻi heni ʻa e ʻEiki, pea māʻopoʻopo pea lelei ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e meʻa pē ʻoku tau fai, ko e fakamālō ki he ʻEiki. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakaʻosi eni ʻetau feohi, fakamālō lahi ʻaupito. Fakamālō kia ʻOnemato mo e tataki, ʻa e fofongaʻi mai tafaʻaki ʻa e ʻulumotuʻa ko ia ʻa e fāmili ʻo Taina pea mo Pelea. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻE fakamālō lahi atu ki he tafaʻaki ko ia ʻa Sulieti, fakafetaʻi lahi ki he ʻulumotuʻa, ʻEsitoni, pea mo moutolu kotoa pē ʻa e fāmili. Fineʻeiki kia Luseane, ʻia Heliola pea mo e fāmili hono kātoa. Fakamālō, māʻopoʻopo, hangē pē ha fāmili pē ia ʻe taha. Fengāueʻaki e meʻa kotoa ki he lelei. Pea ʻoku fakafiefia lahi ʻaupito, ʻaupito. Ko e ke heni, ko Taina, ko ʻemau kaungā misiona fakataha, fiefia ha fua palesiteni ʻo lea ʻi he tafaʻaki ko ia. ʻIa fakafiefia lahi ʻaupito. He ko e mali ʻa Taina mo Pelea, lolotonga ia ʻoku ngāue fakamisiona Taina ia ʻi he kau ngāue ʻa e misiona. Fakahoko ai ko ē ʻena mali. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻI he ʻaho ni, hangē pē ko e lea ʻoku fai ʻe Sione, ʻoku ou tui ko e toki fuofua fakahoko eni ʻa e mali ʻo ʻena fānau. Hangē ko e lea ʻoku fai ʻe ʻOnemato, ʻa e tangi mai ko ē ʻa Pelea, tau tui pē pē siʻono loto naʻe tuku mai, he ko e fuofua faʻu maʻa fāmili eni ʻa hono foha, taha ʻene ngaahi fānau. Kae fakafetaʻi ko e ʻi heni ʻa Pelea, naʻe ʻi heni e ʻEiki, ʻoku tau ʻi heni tonu mo e ʻEiki. Kae fakafiefia ai. ʻOku tau fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito, ki he lava lelei pea mo e ikuna ʻo e feohi ʻoku naʻa tau fai. ʻAneafi, fakafiefia lahi ʻaupito. ʻAho ni, ko e fakafiefia. Ko e fakatahataha ʻa e kāinga ʻa e ʻEiki, ko e meʻa fakafiefia ai. Fakafetaʻi ko e ʻi ai lahi e ngaahi kātoanga ʻoku hoko, kātoanga mali, fakaʻosi ʻoku ʻi ai e moveuveu, ʻoku ʻi ai e fesituaʻaki, fakafetaʻi he kiʻi mali ko eni, fakafetaʻi ko e ʻi ai ha meʻa. Ko e fakafiefia ko e ʻEiki. Fakamoʻoni pē lea ʻa e Saame, ka ne taʻeʻoua ʻa e ʻEiki, totonu leva ke pehē ʻetau lea mo e fakamālō, mo e fakafetaʻi lahi ʻaupito. Fiefia lahi e lea fai ʻanenai, ko e fakamanatu mai kiate kitautolu, kāinga Tonga, e mahuʻinga ʻaupito, mahuʻinga. ʻIlonga pē ha kakai, te u toe fakamanatu pē. ʻIlonga pē ha kakai, ʻa ia kiate kinautolu ʻa e maʻu ʻo e ʻEiki, ʻe ʻi ai e moʻui ʻapasia. ʻOku tau fakaʻamu pē hotau kāinga Tonga, moʻui fakaʻapaʻapa, ʻoku tau kei tauhi pē ʻetau fononga, ko ʻetau tui ko e meʻa fakaʻotua ia. Tau moʻui fakaʻapaʻapa, nau lave ʻi falelotu ki hotau kau taki, moʻui fakaʻapaʻapa ki hotau tuʻi mo hotau kuini. ʻOku tau ʻilo ko e pani mo e fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻOtua, ke nau hoko ko e haʻa tuʻi ʻo Tonga. Meʻa mahuʻinga ia. ʻE mahuʻinga ʻaupito ʻetau moʻui fakaʻapaʻapa kinautolu kau taki. ʻOku ʻi ai ʻa e Palēmia ʻo Tonga, pea mo e Puleʻanga ʻo Tonga. ʻOku ʻi ai e kau taki lotu, ʻoku ʻi ai e houʻeiki ʻo e fonua. Meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai mo e kau taki lotu, mahuʻinga ʻaupito ʻetau moʻui fakaʻapaʻapa. ʻOku ou tui ko e fakamāʻopoʻopo ia e ʻaho ko eni kiate kitautolu, hangē pē ko hotau talanoa pea mei Saione. ʻE makatuʻunga pē ia, ʻe ʻilo pē ia ʻa e kakai ʻoku nau maʻu ʻa e ʻEiki ko Kalaisi. Ka toe fakamanatu pē kiate kitautolu, fakamolemole, ʻikai ke tuku hono tala, ʻikai ke tuku hono fakamanatu, pe tali pe ʻikai, pe ʻi ai ha poupou ki ai, pe taʻepoupou ki ai. Ka koeʻuhi ko e meʻa ia ʻoku tala ʻe he folofola. Tau fakamoʻoni mo e meʻa ʻoku tau tui ki ai kaungā Kalisitiane. ʻOku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ia. Fakamālō lahi ʻaupito. Fakamālō lahi ʻaupito ki he ongo ʻulumotuʻa, pehē ki he ongo fāmili. Fakamālō ko e lotu mo e tuʻu fakataha mo e fepoupouaki, pea mo e fataki mai e fatongia. Kae aʻu ki he ʻaho ni lava lelei. Ka ʻikai ke lava lelei pē, ka fakaʻofoʻofa pea mo mahulu ange, koeʻuhi ko e teungaʻia ʻo e feohi, ko e pulupulu he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Pea poto, pea fakaʻofoʻofa ai, pea maʻa, pea mo lelei ʻa e meʻa ko ia kuo fai. Fakamālō lahi ʻaupito ki he faifekau ʻo e sea ʻo e vahefonua, Toiva Mavapālangi, fakamālō pea mo e siasi, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, pea mo e fekau ngāue fakataha, koeʻuhi ko e kiʻi fakahoko ʻa e mali ko eni, pea ʻoku tau fiefia lahi ʻaupito. Fakamālō lahi ʻaupito. Fakamālō ki he ngaahi potu siasi, ʻi he lotu, pea mo e hūfia ʻa e kiʻi mali ko eni. Hangē ko e ngaahi lea, ʻoku ou tui, naʻe ʻosi fokotuʻutuʻu pē naʻe ʻi ai e sio, koeʻuhi ko e tangataʻeiki palesiteni, ke ne meʻa mai ke fakahoko ʻa e kiʻi mali ko eni. Ka koeʻuhi, ʻoku tau fononga hake pē ko ʻene meʻa mai. ʻOku pule pē ʻa e meʻa ko ia ʻo e ʻaho mo e fonua, ke tau muimui pē ki ai. ʻOku ou tui hono laumālie, pea hoko ai e ui siʻono uaifi ʻofaʻanga, ʻoku ou tui, naʻe tuku pē hono loto, ko e lea naʻe fai ʻe Sulieti, ʻena lotu, ʻo hapai mo tuku e kiʻi mali ko eni, mo e fokotuʻutuʻu ko ia ke fai ʻe he ʻEiki. ʻOku ou tui hono laumālie, ʻi he fanongo ki he, naʻe mei ʻi heni pē, ka koeʻuhi ʻoku hoko ʻa e ngaahi meʻa ko eni, pea ʻoku fakafiefia pē ʻa e moʻui talangofua pē ki he ʻEiki. Pea ʻoku tau fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito ʻi ai. Ko e kiʻi veesi ko ia, kuo faʻa pē ʻanepō naʻa ku fakaʻosi ʻaki ʻUluaki Sione vahe 5 taha 1 taha 2. Ko e efiafi ni te u fakaʻosi pē kiʻi veesi ko eni ʻia ʻUluaki Tesalonaika vahe 5 veesi 16 ki he 18. Mahuʻinga ʻaupito ia, ʻilonga ha kakai ʻoku nau maʻu kakato ʻa e ʻEiki, meʻa kotoa pē ʻoku nau fononga ki ai, nau fetaulaki mo ia, ko e lelei pē ia. Meʻa pē ʻoku nau fai ko e fiefia mo fakafetaʻi. Kae tatau pē pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko mai he ʻaho. ʻUluaki Tesalonaika vahe 5, veesi 16 ki he 18. ʻOku tala mai he veesi. Tau lau ange kitautolu tau maʻu. Tau lau. ʻUluaki Tesalonaika vahe 5, veesi 16 ki he 18. Fiefia maʻu pē, lotu taʻetuku, fakafetaʻi he meʻa kotoa pē, ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻOtua maʻamoutolu ʻia Kalaisi Sīsū. Meʻa ia ʻe fai ʻe he kau Kalisitiane. Tau fiefia he meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi he meʻa kotoa pē, he ko e meʻa pē ia ʻosi tuʻutuʻuni pē ia mei ʻolunga. ʻOku lau ko ē ki he mahaki ko eni, hoko ia fevalauaki ʻa māmani. ʻI ai e talanoa mai pea mei ʻAmelika, fetaʻaki pea mo e fefine pea mei ai, ne fakamatalaʻi mai pea ne ʻomi e hingoa siana toketā, nau ʻomi ko e meimei toketā ʻe toko 700. Hangē ʻoku nau ʻomi, nau fakamoʻoni e ngaahi meʻa ko eni kuo hoko mai e mahaki ko eni, naʻe ʻosi palani pē ia ʻi ai e ngaahi fonua mo e kau taki māʻolunga, ʻa ia ʻoku nau feinga pē ke ʻalu ʻa e meʻa ko ē ke fakatahataha ʻa e puleʻanga, kae feinga ke hū ʻa e ngaahi meʻa ko ia, ke hū mai ʻa e fie Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku tala ʻe he folofola, ʻe hoko mai ia. Pau te mou lau ʻi he tohi Ngāue, ʻalu hake mei he veesi vahe 12, 13, 14, ʻalu hake ai talanoa ia ki he meʻa ko ē ʻe hoko mai. ʻE nau lave ki ai ʻaneafi. Ka ʻoku tau tui, ʻoku tui e Kalisitiane, kamata pē ke patupatu mai e vaʻe fanga hoosi. ʻI heʻenau ʻomi ko eni kamata ke haʻu, ke nau trial eni ke mahino, taimi ko ē haʻu ai e fie Kalaisi, ko e meʻa te nau fai. Te nau tāpuni ʻa e meʻakai. Te nau taʻofi ʻa e fepunaʻaki. Ngaahi meʻa kehekehe. Ka ko eni kuo kamata ke ʻasi mai. Nau lava pē ʻo taʻofi ʻo te faha fepunaʻaki. Nau lava pē ʻo taʻofi fakanounou ʻa e koloa. Ko e meʻa ia ʻoku ʻamanaki ko ē ke hoko mai haʻu ʻa e fie Kalaisi. Ko eni kuo kamata ke ʻasi mai. Pea ko e trial ko eni, ʻosi mahino ia, ko e meʻa ia ʻe lava pē fai. Pea kuo ʻosi tala pē he folofola ʻe hoko mai neongo e fakakaukau kovi ʻa e tēvolo, ʻosi tala mai he Tohi Tapu ia, ʻe hoko mai kae taʻehoko. Kae ʻai ke pau ange ʻa e tuʻu ʻa e moʻui ʻa e Kalisitiane. Ko e hā e meʻa te tau tuʻu ai? Taʻetā e fika. ʻIlonga pē kinautolu ʻe tā e fika honau nima mo honau laʻe, nautolu pē ia te nau hū ʻo fakatau ʻaki ʻa e fika. Nautolu pē fepunaʻaki ʻa e tā honau laʻe. Ka kakai ko ē ʻoku ʻikai ke nau tā, ʻa ia ʻoku nau tui kia Kalaisi mo ʻene haʻu, nautolu ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie. Te tau fetaulaki mo e fiekaia, te tau ʻalu pē ko e ʻikai ha meʻa te tau kai. He ʻikai ke tau toe fepunaʻaki holo, toe feʻiloaki mo ha taha. Neongo e meʻa ʻoku hoko ko eni, fakakaukau ʻa e tokolahi, ka kuo ʻosi tala pē ia he folofola. ʻUhinga ʻeku lau ʻa e veesi ko eni, ke tau pauʻia, fiefia maʻu pē, lotu taʻetuku, fakafetaʻi he meʻa kotoa. Koeʻuhi ko e hā? Ko e meʻa ia ʻa e tangata, ko e tuʻutuʻuni ia pea mei he ʻOtua. Ko e mahuʻinga ʻaupito kāinga Tonga, ko e lave ʻanenai ʻa e lea, tau moʻui ʻapasia, fakapapauʻi ʻetau ʻi he ʻEiki, ʻe hoko mai e ngaahi meʻa ko eni, ʻikai ke taʻehoko. ʻIkai ke taʻehoko ia. Ka ko ʻene hoko mai, kapau tau tātālaʻa, mo tau veiveiua, pea ʻikai ke tau lava, ke tau fiekaia, pau ke ʻai leva ʻete fika ka te kai. Ke fakapapauʻi ʻetau tui, mo ʻetau maʻu kakato ʻa Kalaisi. Pe ko e mate, pe ko e moʻui. Faingataʻa pe faingofua. Kaungā Kalisitiane, ka koeʻuhi, ko hotau nofoʻanga ē. ʻOku ʻi ai e ʻapi ia ʻoku teuteu, naʻa ku lave ki ai ʻaneafi. Kātoanga ʻikai ke toe ʻosi. Ka ko e kātoanga ko ia mo e Lami, nau hū pē ʻi he hala, ʻi he Lami, ko Kalaisi ia, pea te nau maʻu ai e moʻui. ʻOku ou tui ko e fakamāʻopoʻopo ia ki mali fakaʻosi ʻa Sulieti hoko atu pea mo Mōsese ʻenau fononga, kāinga Tonga, mahuʻinga ʻaupito. Neongo ʻa e ngaahi faingataʻa te tau ʻalu ʻi ai, he taimi ni, fiefia maʻu pē, lotu taʻetuku, fakafetaʻi he meʻa kotoa pē, ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua maʻatautolu, ʻi he ʻikai ʻi ha hingoa, ʻe taha pē ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e fakaafeʻi ia kitautolu. Tutuku ʻa kimuʻa, feituʻu naʻa ke meʻa mei ai. Siasi ʻoku ke kau ki ai. Fāmili. Meʻa ia ʻoku tau tui ke tau tutuku ʻaki. Tau tutuku ʻaki pē, tau maʻu kakato ʻa Kalaisi. Pea tau tutuku ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko mai, tau fiefia pē, tau ʻosi fanongo, pea tau tuitala ki ai. Ke u toe fakamanatu atu kāinga Tonga. Lau e folofola. ʻIkai ko ha meʻa fakamaama foʻou eni ia pe ko e meʻa fakatōkaikolo. ʻIkai. Folofola ia ʻoku talamai ʻia 2 Tīmote vahe 3, veesi 16, ko e tala eni e folofola. Potu folofola kotoa pē ʻosi fakamānava mei he ʻOtua, ʻaonga ki he akonaki, ʻaonga ki he fakaʻilo hala, ʻaonga ki he fakatonutonu, ʻaonga ke ngaohi ke moʻui māʻoniʻoni. Ko e ke lau ia ha tangata, ko e tala ia ʻa Sīsū mo ʻene folofola ʻosi fakamānavaʻi. Fononga muʻa mo ia, manako ki ai, ko e ivi lahi ʻo e lotu, mei puna ia ki mali ko eni. ʻOku toe fakaafeʻi pē, fē pē ha potu ʻoku ʻi ai, ʻa e kiʻi veesi naʻa tau fanongo ki ai ʻanenai. Fiefia maʻu pē ʻi he ʻEiki, ʻio, kau toe ʻai atu, mou fiefia. Tau tutuku ʻaki ia ʻi he efiafi ko eni, tau foki takitaha fāmili, neongo te tau fetaulaki mo e ngaahi meʻa pē ʻo e ʻaho, ʻi he taimi ni ʻetau fononga, ka tau ʻilo, ʻosi tala pē he folofola, mahuʻinga ʻaupito ʻetau teuteu. Talamai ʻAisea 55 veesi 6. Vivili ki he ʻEiki lolotonga ʻoku ala maʻu. Ui kiate ia lolotonga ʻene kei ofi. Ko ʻetau faingamālie, taimi eni te tau vilitaki ai ki he ʻEiki. ʻI ai e taimi ʻosi. ʻI ai e taimi ʻosi. Full stop e meʻa kotoa. Ko ʻeta taimi he taimi ni. Fiekaia. Mātiu vahe 5 veesi 6. Monūʻia ʻa kinautolu fiekaia mo fieinu ki he māʻoniʻoni, ʻe fakamākona ʻa kinautolu. Ko e poleʻi ia kitautolu, Fakatuʻutuʻu ʻa kitautolu he faʻu fāmili ʻa Sulieti mo Mōsese. Tau maʻu ai hotau faingamālie. Tau fanongo ai ki he folofola ʻaneapi mo e ʻaho ni. Pea tau tutuku ʻa ki muʻa, fē potu ke haʻu mei ai. Fononga mo e siasi ʻoku ke ʻi ai, fakapapauʻi ʻe koe ia ʻoku ke maʻu kakato ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko fē pē ha siasi ʻoku tau ʻi ai, ʻoku tau maʻu ʻa e ʻEiki ko Kalaisi, ko e fakafiefia ia ʻetau fetaulaki ki langi. Tatau ai pē pe ko fē ha feituʻu te tau ʻi ai, fakafetaulaki kitautolu ʻe he ʻEiki, hili ʻetau nofo ʻi he taimi ni. Tokanga ʻEiki, fakatutuku ʻaki kitautolu. ʻE toe talamonū atu, Mōsese mo Sulieti, hoko atu homo fononga, ʻosi maʻu homo tala, ʻosi maʻu homo fekau, tui moʻua ia, hokohoko atu, mo e tauhi ʻa e ʻEiki ko ena ʻoku mo maʻu, tui falala ki ai, pea piki maʻu ki ai, he ko ia e kaveinga folau, pea mei taimi ki ʻitāniti. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, pea fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko ia ʻoku ou kole ʻi he houa ko eni fakamolemole, mou meʻa hake ke tau hiva, fakaʻosi ʻetau feohi ʻo e houa ko eni. Veesi pē 1, pea mo e veesi 2, he ko e kiʻi himi eni ia, ʻoku ʻikai ko ha, ko e kiʻi himi eni ia. Kole ke tau hua mai ange ki he veesi ko ia, ʻa e Mālō Sīsū. Mālō Sīsū. Fakafetaʻi, kole kia Paula pe ko hai ʻanautolu ke hua mai ange Mālō Sīsū. Mālō Sīsū. Mālō Sīsū. Mālō Sīsū. Mālō Sīsū. Fakafetaʻi ʻEiki, fakafetaʻi ʻEiki, fakafetaʻi ʻEiki, fakafetaʻi ʻEiki. Haleluia. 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 Mālō Sīsū. Mālō Sīsū. Mālō Sīsū. Mālō Sīsū. Ko ʻemau lea ia, fakataha pea mo Mōsese mo Sulieti, ongo ʻulumotuʻa, ongo fahu, ʻa e kau faʻē huki, kimautolu kau faifekau, kau tīkoni, pea mo e siasi kotoa mo e fāmili. Ko ʻemau lea fakaʻosi ia he kātoanga mali naʻa ke tuʻutuʻuni mo fakahoko, ko e mālō Sīsū, fakafetaʻi Sīsū. ʻIkai toe ʻi ai haʻamau fakamatala, he naʻe ʻikai ke mau fai ha meʻa. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa te mau lea ki ai, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te mau lea ki ai. Mau lea pē ko e fakamālō. Fakamālō atu ko hoʻo tataki, fakamālō atu ko hoʻo fokotuʻutuʻu, fakamālō atu ʻo aʻu ki he ikuna. Fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Tāpuekina mai ʻamanaki ke mau tutuku, ʻEiki toe fakamalumalu ai pē he fāmili foʻou, ongo fāmili mo kimautolu. Ka mau tutuku, hokohoko atu ai muʻa ke mau hoko ko e kakai moʻui ʻapasia, pea foaki kakato atu ʻemau moʻui, homau ʻofaʻanga, ʻa e meʻa ʻoku mau manako ki ai, ʻa e meʻa ʻoku mau fakakaukau ko e meʻa ia. ʻOatu kakato ia ki he ʻAfiona, ke ke pule pea ke hanga ʻo vahevahe pea ke hanga ʻo fakahinohino kimautolu he meʻa ko ia, ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Teuʻi ʻemau moʻui, pea tuku ke mau nonga, pea mau tali kakato e vaʻa hala fononga, e vaʻa hala e Kalisitiane, Kuo hili mai ʻa e fakatupunga fefie kiate kimautolu. Mau ʻalu mo ia he ko koe pē, mo ʻene tala kuo ke fai. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu fakaongosia mo mafasia, te mou maʻu ha mālōlō. Fakafetaʻi ʻEiki ko koe pē, ko ʻemau ʻiate koe. Neongo e lahi faufau ʻa e meʻa kuo hili mai, ka te mau maʻu pē ha fiemālie ʻiate koe. Fakamālō lahi ʻa e tāpuekina kotoa kimautolu. Fakataha ko e ngaahi lea ne fai ʻe Sulieti, pehē ki he foha ʻo e palesiteni mo kimautolu. Mau tui ʻoku ne meʻa mai pē mei Nuʻusila. Mau lotu ʻe tāpuekina atu ʻo sevāniti, hoko atu ai pē ʻEiki foaki mo e fakamālohi kiate ia. Tāpuekina mai Faifekau Sea, pea mo kimautolu mo e siasi. Fakafetaʻi lahi atu ai ki he ʻAfiona. Fakamālō ko e siʻi kau feimeʻatokoni mei Peitō. Mau tangutu mautolu he sea lelei, tangutu ʻo maʻu meʻatokoni lelei. Ka nau siʻi fai ʻa e fatongia, fakamālō lahi atu. Tangataʻeiki faifekau, ʻEnihala mo kinautolu pea mei Tapu. Fakafetaʻi atu e kau fefine, teu e tēpile mo e ngaahi meʻa kotoa pē. Fakamālō ko e teuteu e ʻapi ni, ʻEiki fakafetaʻi. Koeʻuhi pē ko e hā, ʻikai ke ʻi ai hamau meʻa, ko ʻemau fai pē, ko e fatongia totonu ke fai, ka ke fai ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō lahi. ʻOʻou ʻa e langilangi, mau fakaʻau kotoa pē ki mui ʻo puli, fanāfotu pea hiliō ʻa e ʻAfiona, he meʻa kotokotoa pē, ʻikai toe hamau fakamatala, ko ʻemau lea pē, mālō Sīsū, mālō Sīsū. Mau fakamālō atu fai tāpuekina siʻi Paula mo hono uaifi, ʻa e fakahoko ʻo e ngaahi polokalama, ʻe ʻalu he ngaluʻea mo e ngaluope. Fakamālō lahi atu ʻEiki. Fai tāpuekina ʻo tamaioʻeiki, ngaahi fatongia kotoa, ʻa e ʻave ʻo e folofola mo e meʻa ʻi he ʻea, ke maʻu moʻui mei ai ʻa māmani. Mau fakafetaʻi lahi atu. Fakatuʻutuʻu kimautolu, maluʻi ʻemau fononga, kau fakaʻuli, mau foki atu homau ngaahi ʻapi, maʻu e mālōlō, teuaki e ngaahi fatongia, ʻa e ako ʻa e fānau, ʻa e ngāue ʻa e kau ngāue, ʻa e kau tauhi ʻapi, ʻa pē ha meʻa te mau fai, fai kotoa pē ia, ke ongoongolelei ai ho huafa. ʻEiki, ko e lotu ia ʻoku mau fai, mo e fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻi he kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e feohi tuʻu maʻu ʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻo ʻofa ʻiate kimautolu ni, ʻi hono hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Mālō.